Cek cek Nah, itu cek udah nih. Cek. Lo, cek cek. Nah, itu baru. Cek cek. Cek. Halo, halo. Tes tes. Cek cek. Halo. Ini tinggi banget itu. Cek cek cek. Nah, itu. Iya. Iya. Mikir ke sono juga kagak orang. Kan ku temukan Cek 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 cek. Deh, ini udah mulai nih. Udah mulai. Gua bilang kita udah mulai. Udah mulai ini. Udah. Penonton udah. Ah, ini gimana sih lu? Hapus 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 lah. Ya udah biarin. Kak namanya juga jajal. Musiknya masuk. Coba Gi, dibuka ini dibuka. Oh, YouTube ya. Apakah sudah mulai streaming kita? Udah, itu udah mulain. Oh, udah mulai. Belum ada pemberitahuan. Lah, ini tuh udah ada di sini. Oh, udah. Tuh. Oh, lama. oke. Ada di sini. Ininya, Bang. Speakernya. Ya, ini. Dia bilang tuh, Di mute aja, di mute. Tuh. Kata si Mutadin, Ngapa itu? Rambutnya kayak Ariel. Waduh, Tuh. kayak Ariel. Iya, nggak ada suaranya katanya. Kagak ada suara. Ah, ini ada suaranya. Nggak ada belum. Oh, tadi, Ya. tadi. Jadi hari ini kita live streaming di acara Berak Ancur. Apa itu berak ancur? Iya, Apa? Bersama Cablak Anda curhat. Ya. Tuh. Berak Ancur artinya bersama Cablak Anda curhat. Kayaknya kurang enak nih kalau nggak ada musik nih. Iya. Ayo musik, gitar, gitar, Oh, gitar, gitar. Ini gitar. karena ini dadakan, ini Dadakan. jadi masih ngetes, tapi nanti ini bakalan jadi program di channel Cablak Wadidaw itu. Betul. Akan menjadi program rutin ya, Bang. Iya, iya. Rutin itu berarti rambutnya si Titin. Ngurut Titin gitu. Ngurut. Oh. Berarti kurang gede dong. Kurang gede. Jadi begini, Ya. kita kasih penjelasan dulu, Bang. Jadi acara Berak Ancur ini akan kita live streaming di channel Cablak Wadidaw. Orang udah tahu live streaming, apa dibilangin lagi sih? Iya, maksudnya buat jadi abang-abang yang nonton, Nah. misalkan pada mau curhat nih, mau tentang cinta, Ya, jadi kita nih yang punya permasalahan tentang cinta, Cinta, rumah rumah tangga, duit, duit, pekerjaan, kerjaan, atau apa aja. apa aja pokoknya, misalkan pengen pada curhat, aduh nggak nemu solusinya nih, Nah. gimana nih? Nah, di Berak Ancur bisa kita selesaikan Kita kasih solusinya. selesaikan yang namanya solasinya. Solusi. Itu Solusi yang memecahkan masalah. Belebet kalau solusi. Jadi kita bersama Prof Cablak. Yo, Wih, Prof. Prof berarti Ya. profesor. Bukan, profil. Yang buat kayu tuh, aduh. Profil emangnya muka gue di tempat WhatsApp pakai profil. Ya. Aduh, Jadi itu dia. Anda bertanya, kita yang menjawab. Betul sekali. Puas nggak puas, kudu pada puas. Kudu pada puas. Iya, namanya acara berak. Ini dia. Ya kali kita ada yang mau nanya. Ya, mau nanya apa aja pokoknya. Iya, namanya orang kan setiap manusia itu pada punya problematika, yo. Hah? Punya permasalahan gitu. Problem biar keren gitu, problematika gitu. Matematika emang dia belajar matematika, hitung-hitungan. Itu matematika bukan, maksudnya problem permasalahan hidup gitu Dia lah. bilang aja masalah kusut. Oh, iya. Ribet-ribet amat. Aduh. Ini ada juga, aduh, pertanyaanmu tadi dia bilang berak ancur, ampar-amparan. Cepirit, cepirit. Kalau ampar-amparan ini kalau kata berak ketilil ini unggal petakan. Unggal ini. Petakan ya. Oke, jadi saya sebagai Profesor Cablak akan menjawab apabila Anda bertanya. Pertanyaan apapun akan dijawab oleh Prof Cablak. Ya. Oh, Kalau ada yang nanya. Kalau ada yang nanya. Kalau yang nanya ya tolong nanya dah. Biar kita nggak bingung ini kita live streaming Ya, ngapain. namanya juga kita lagi ngejar jam tayang. Jujur amat. Hidup itu harus banyak dengan kejadian. Ini apa nih? Las Triga Lasut. Kasih solusi gue Lasut. dong. Nah, Ini buat dari namanya Lasut Dirga, Lasut. Siapa namanya? Lasut namanya. Lasut itu singkatan kayaknya, Bang. Ya, ini. Lagi kusut. Iya. Lagus Diga lagi kusut karena kurang bahagia. Ya, itu benar, itu kayaknya nih, Dia Lasut nanya, Dirga. "Bang, kenapa kalau pakai celana kakinya diangkat satu?" Oh, silakan nih untuk Prof Cablak. Iya. Ini pertanyaan pertama dari Bapak Lasut Dirga. Jadi dia mempertanyakan, "Bang, kenapa kalau pakai celana kakinya diangkat satu?" Nah, itu dia. Coba. Sesuai namanya dengan Lasut Dirga. Nah, Lasut Dirga. Oh, Lasut itu lagi kusut karena kurang cinta. Oh. Lasut itu bisa dikatakan lagi kusut. Lagi kusut lasut. Iya, jadi kurang gede. Jadi alias kisut. Jadi kenapa kalau pakai celana kakinya diangkat satu? Kenapa? Karena celananya di atas ada yang nyangkut lagi kusut. Oh, jadi ada yang lagi nguntel, makanya harus diangkat satu. Iya. Oh. Iya. Soalnya kalau kakinya diangkat dua-duanya, nanti ada yang nongtot. Oh, wah, oh, Nah, itu dia. itu jawabannya. Untuk Bang Lasut Dirga, semoga jawabannya memuaskan dari Prof Cablak. Iya. Jadi, Kudu puas, kudu puas. Oh, kudu puas. Mau bagaimanapun Anda kudu puas. Jadi kenapa orang kalau pakai celana kakinya diangkat? Karena di dalamnya ada yang kusut. Oh, untuk menghindari yang kusut, makanya harus diangkat satu kakinya. Kalau nggak diangkat dua, nongtot. Itu kalau kakinya nggak diangkat satu, ada yang ini loh, ada yang mental gitu. Pluk. Ya namanya juga berak hancur. Iya. Bersama Cablak Anda curhat, ya. Itu dia. Gue makin bahagia nih, Bang, sama solutif. Buset, solutif. Solusi solutif. Ah, tolong ini Bang Lasut jangan Anda ngelawak. Karena kalau Anda ngelawak kita makan apa? Kita mau ngapain? Jangan, pokoknya Anda cukup bertanya aja gitu. Terima kasih Bang Lasut Dirga. Gua makin bahagia. Ya, karena semakin kebahagiaan Anda adalah kebahagiaan kita juga. Betul Bener loh. sekali. Ada peribahasa mengatakan di atas ada namanya prasut, Betul? jatuhnya ke atas gudang gula. Cakep. Kalau memangnya hari ini buat Bang Lasut, ketemu kita semoga tambah bahagia. Amin. Itu dia, wah, bisa aja gua. Bisa aja gua. Oh, dengerin. Iya. Oh, iya, Ini bener. apa sih ini? Ini tolong dijauh. Oh, nggak kelihatan ya? Nggak kelihatan. Nih, ada lagi nih Bang Prof Cablak. Bang Cablak, gimana nih? Nah. Kok nggak pernah siaran lagi di Benz Radio sih tuh? Nah, jawabannya adalah kenapa Bang Cablak mau nggak pernah siaran di Benz Radio? Ah, itu. Ini mau dijawab jujur atau tidak jujur? Ah, kita yang tidak jujur dulu. Ya tidak jujur. Yang tidak. Satu, emang nggak punya ongkos. Oh, nggak punya ongkos, Iya. itu nggak jujur. Iya, nggak jujur. Itu jujur. Oh, itu jujur. Iya. Ah, yang nggak jujur ah. Yang nggak jujur adalah kadang-kadang acara gua ada yang dengerin, ada yang kagak. Nggak, ini kan harusnya Anda yang curhat. Kenapa jadi si Cablak yang curhat? Yang curhat, makanya gue yang curhat ini. Ya gue yang curhat. Ya kan namanya berak hancur. Oh iya, benar, benar, bersama Cablak Anda curhat. Ya, itu jadi lagi-lagi. begitu Lili Solihin. Lili Solihin. Lili itu 3 huruf, 4 huruf. 4 huruf. L I L I. Nah. Ada artinya tuh, Bang? Ada, ya. L. Langkah Anda disertai dengan kebahagiaan. Oh, I. Indah kalau tetap nonton channel kita. Ah, Ya. L lagi. Lakukan pukul loncengnya. Oh, I. Hah, I-nya apa ya kira-kira? Ayo pikirin dah. I, jangan lupa di subrek. Iya, Gitu maksudnya. Ya. Ini si Robi Sanjaya mantap. Mantap, Mantap nih, ya. apaan? Lu nanya. Jadi buat teman-teman yang baru bergabung di Berak Ancur ini Berak adalah Ancur. Bersama Cablak Anda Curhat. Jadi kalian ini misalkan mau punya permasalahan hidup, cinta, pekerjaan, rumah tangga, apapun, silakan curhat di sini bersama Prof Cablak. Nanti insya Allah Prof Enggak, lu Cablak sonoan akan dong, kan menjawab. gua bintang utamanya, kenapa gua dikit banget sih? Sadar. Kameranya kedekatan ini. Bukan kamera kedekatan, ya ini mah kita kan nyari ngejar tayang. Ya, ini ada Kiki Ramdan. Oke, kira oh, Bang Kiki Ramdan, Bang minta solusi, Bang, nih kata Kasih, dia. Kasih, kasih. Belum nanya. Oh, belum nanya. Saya belum bayar angsuran ini. Gimana ya solusinya, Bang? Nah, Nah. itu kira-kira Prof Cablak Jadi gimana nih? Menurut di musim pandemik seperti ini, apabila Anda belum bayar angsuran, Anda sering-sering nongkrong di bawah pohon duren kalau bedug abis sholat subuh. Oh, abis sholat subuh sering-sering nongkrong di bawah pohon duren. Nah, ini kan solusinya masalah dia belum bayar angsuran motor, Iya, kan? betul. Oh, Nah, berarti nanti bakalan lunas tuh. Nyari karuk duren, Oh, setelah nyari karuk duren lunas tuh ya. Dicuci, Oh, dicuci dulu. Oh, biar bersih. Biar bersih. Ah, baru itu lunas tuh. Dicampur sama bumbu, jangan lupa taruh daun salam, diirisin bawang, diirisin ame cabe, sama sereh. Oh, syaratnya itu. Syaratnya. Oh, ah, habis itu baru lunas tuh ya. Dipepes. Pepes dulu. Dipepes. Oh, ah, kalau udah dipepes kan udah matang. Berarti lunas tuh. Kita makan karuk duren. Oh, biar kenyang dulu. Ntar berak karuk lagi. Ini angsurannya kemana ini? Angsuran gue juga bingung, gue juga belum bayar. Ah, buat Bang Kiki Ramdan, kalau Anda belum bayar angsuran, ya sebenarnya kita juga sama ini. Jadi solusinya adalah ya nongkrong aja babu duren dah ya, bukannya begitu ya. Berak hancur kan? Iya. Berak benar. hancur bersama Cablak. Anda curhat. Anda Itu siapa? dia. Ah, saya apa? Host, host, host. Host itu ini berarti kalau host itu bolong. Host, host, host. Ya. Itu ampos. Ampos ya, oke. Ini host pembawa acara. Jadi kan Prof Cablak ini adalah narasumber yang akan menjawab segala pertanyaan. Sebenarnya gue Cablak apa persoalan. Narasumber sih? Narasumber itu yang menjawab persoalan gitu loh. Yang jawab persoalan. Iya. Guru, guru. Bukan guru, apa sih namanya? Pokoknya tukang jawab lah begitu. Tukang jawabnya orang orang ngejawab itu kolektor biasanya ngejawab. Kok gue tukang jawab? Gue sebenarnya apa nih posisi gue di sini? Iya. Saya mau curhat dong ke ini penonton. Ini ngapa jadi gue yang curhat? Ya, pokoknya tetap di channel Cablak Wadidaw di Berak Ancur. Berak Ancur. Ya, terus. Dan kalian bisa mengajukan pertanyaan nggak lewat YouTube aja. Bisa juga lewat Instagram di Instagramnya Cablak banget. @cablakbanget atau bisa juga di @kikijigo. Nah, bisa silakan pertanyaan nih. Pertanyaan. Kayak ini sudah ada beberapa pertanyaan di WhatsApp nih, Bang. Oh, di WhatsApp. Di WhatsApp. Pertanyaannya apa? Ini saya tanya dulu nih. Yang bener dong. Iya, ini kan lagi baca nih. Iya, pertanyaannya. Bang Cablak, Hah. Abang pernah jatuh dari motor nggak? Tuh, terus kalau pernah jatuh dari motor, terus jalanannya nggak apa-apa, tuh kata dia. Jadi begini. Menurut ilmu kanuragan, Kanuragan. Iya, jadi ilmu kanuragan dan ilmu filsafat kehidupan. Oh, berat. Di saat saya jalan jatuh ke aspal, memang untuk saya tidak apa-apa. Oh, untuk Bang Cablaknya nggak apa-apa. Aman terkendali. Nah, iya. Nah, untuk jalanannya tuh gimana? Hancur, Pak. Soalnya gigi saya nyaruk. Jadi gitu. Ini kadang-kadang pertanyaan suka aneh sih ya. Oh, nancep. Nancep. Hancur. Karena ini gigi juga emang bermanfaat. Bermanfaat di saat kita lagi mau kendaraan, rem blong, kita bisa gigi ngerem. Krrrr, Oh, gitu. langsung seret Nah, gitu ya, obat tuh ngerem. Jadi bisa juga itu dia. namanya apa ya? Rem dadakan. Rem dadakan. Kan kalau di mobil tuh ada rem tangan. Nah. Nah, kalau ini rem gigi. Nah, gigi. Nah, oke, terima kasih yang sudah bertanya. Nah. Mudah-mudahan Anda nggak puas dengan jawaban ini. Puas dong. Oh, nggak puas. Puas dong. Gue nggak puas, gue bingung jawabnya. Ya, selanjutnya dari Bang Mutadin. Bang Mutadin. Cablak, gimana solusinya tanggal tua begini? Nah, ini dia, Bang. Berarti kalau bicara tentang tanggal tua, Tanggal tua. Kembali kepada yang bertanya. Oh, begitu. Kembali kepada yang bertanya. Ya. Maksudnya gimana tuh, Bang? Kira-kira yang nanyanya udah tua apa belum? Oh iya bener, misalkan Bang Muhtadin ini udah tua, Nah, berarti sesuai sama tanggalnya. di tanggalnya tanggal tua, dia nanya tanggal tua. Oh. Kalau Bang Muhtadin muda, Bang bagaimana dengan tanggal muda? Ya berarti kalau tanggal muda berarti belum tua. Kalau udah tua berarti tanggalnya pernah Muda. muda. Oh, Itu jawabannya ya. gitu. Anda puas pasti. Cuman ini yang saya tanyain adalah ini tanggal apa janda gitu, Bang? Kok ada tua sama muda gitu ya? Ya antara janda sama tanggal. Jadi janda itu tua sama muda tergantung sama tanggal. Tanggal. Oh, Iya. oh itu dia. Itu solusinya. Berarti saling terkoneksi semua itu Iya. ya. Oh. Apabila janda agak kelihatan muda, berarti tanggalnya ikut Muda. Oh. Karena banyak saweran. Banyak saweran bener. Minjem korek ya. Oh, Tunggu dulu, ada yang minjem korek. Ada yang minjem korek dulu ya. Tunggu ya. Ada yang Taruh minjem ini. korek. Ah, Oh, mohon itu ada, Ya, Mat, itu, iya, Mat. iya. Mohon maaf nih. Ya. Apa sih tadi? Ya ini, taruh ini ada, jadi ceritanya kita lagi lab terus ada yang minjem korek ini, lagi pada ngopi pengen ngerokok, koreknya kagak ini. Bagaimana, Blak? Udah dikasih koreknya itu. Jadi kita selain memberikan solusi di pertanyaan, Aduh. kita Aduh, aduh. ngapa? Aduh. Ngapa perih amat, Kak? Iya, gue yang dikorek soalnya. Oh, bukan korek buat rokok. Bukan gue yang dikorek. Waduh, itu. Aduh, iya. Jadi seperti itulah. Oh, Iya. jadi selain kita memberikan solusi di YouTube, kita memberikan solusi di lingkungan juga ya. Lingkungan. Jadi memang yang namanya hidup itu kan kita kudu namanya bersinergi. Saling membantu. Saya bertanya, Oh. ya penonton juga mungkin ada yang mau bertanya, silakan. Apa pertanyaannya, Pak? Silakan, Pak. Ini kan kita live ya di sini gue banyak nonton. Kira-kira apa nih? Ah, pertanyaannya apa-apa? Ini. Oh, no, yang Atau kurang kedengeran suaranya, ya. apa pertanyaannya? Ya. Oh, taruh satu-satu. Jangan semuanya, jangan Bagaimana semuanya ya, satu-satu. pertanyaannya berapa orang? Satu-satu. Kan cuma yang nonton cuma seorang di depan. Biar kelihatan rame Oh, iya. gitu. Apa pertanyaannya, Bu? Ini ada dari ini. Masker. Ya masker, masker, masker. Masker harus dipakai. Harus dipakai masker. Oh, maksudnya ini. bertanya kenapa harus pakai masker? Kenapa Apa harus pertanyaannya pakai gimana? masker? Kenapa? Kenapa harus pakai masker? Kenapa harus pakai Masker. masker? Nah, itu Memang sesuai dengan apakah saya yang menjawab? Oh, silakan, Oh, iya, silakan. iya. Kan Ah. Prof Cabla. Iya. Jadi kenapa orang itu pakai masker? Iya. Bagus daripada dia nggak pakai celana. Oh, lebih baik pakai masker daripada nggak pakai celana. Kenapa dia nggak pakai celana? Kenapa emang? Karena celana dipakai buat masker. Itu jawabannya. Oh, jadi itu bukan masker. Bukan masker, kan dia pakai celana. No. Pantesan kata saya, ini dia pakai masker nggak yang ngapa ada yang gelebek-gelebek ya? Ya namanya juga berak hancur bersama Cablak Anda curhat. Itu Ya, dia. ini ada Lili Solihin. Iya. Bang Cablak saya mau tanya, kenapa kalau mencret nggak bisa kentut ya? Oh, Oke. Ini agak biologis sedikit nih Agak biologis ini pertanyaannya. berarti kembali ke anatomi tubuh. Oh, anatomi tubuh. Iya kan, betul sekali. kenapa kalau berak? Kenapa kalau mencret? Nggak bisa kentut ya? Ya, Nah, kenapa kalau mencret nggak bisa kentut? Karena di saat dia mencret, kentutnya lagi kondangan. Oh, lagi. Oh, berarti lagi nggak ada. Lagi nggak ada. Makanya nggak bisa kentut. Dan kedua, kenapa kalau mencret nggak bisa kentut? Karena ini kentut pernah punya masalah dengan si mencret. Oh, ada kok. Oh, selek dia, selek. Oh. Selek. Makanya nggak pernah akur antara mencret sama kentut. Kalau kentut mah kentut aja, kalau mencret mencret aja. Oh, Jadi kan pantesan. nggak pernah ada yang namanya mencret Sambil kentut. sambil kentut, nggak ada. Oh, dia dulunya itu Nah, pas zaman dulunya zaman itu, dulunya seperti mencret sama kentut pernah ada masalah. Pernah ada masalah. Oh. Jadi berebut masalah janda. Oh, janda. Iya. Apa gimana tuh, Bang? Nah, Nah, jadi ini gini. kita bisa mengulas sejarah juga nih. Iya. Ini penting nih Iya. sejarah antara kentut dan mencret nih. Ya. Jadi mencret kenapa nggak pernah akur dengan kentut? Iya. Karena memang waktu itu si mencret pernah demen sama yang namanya janda, itu si Tokai dari Cina. Oh, Tokai dari Cina. Oh, iya sesuai namanya. Sesuai ya. nanya kan mencret tuh, Iya. nggak taunya si kentut udah duluan ngelancong si Tokai. Oh, awalnya begitu kentut duluan, Nah. ngelancong si Tokai, terus Betul. terus. Datang mencret. Mencret dateng. Sedangkan si Tokai ini pernah sudah menyatakan cintanya dengan si kentut. Oh, mereka sudah jadian lah Udah ibaratnya. jadian. Kentut dan Tokai ini sudah jadian. Nah. Lalu ada mencret. Ada mencret, mencret jatuh cinta mati sampai mati di depan sama si Tokai. Waduh, ini penikungan ini, Ini Bang. penikungan. Ini. Wah. Nah, di suatu ketika, nah si Tokai waktu jalan ke pasar Bolia. Ke pasar Bolia. Bolia itu adalah pasar sayur mayur. Oh, kayaknya di India tuh Di ya. Bolia. Gitu ya. Nah, jalan ke pasar Bolia, Iya. dicegatlah. Si Tokai sama si Mei. Ceweknya, cewek. Iya. Wah, pacarnya Nah. diiniin. Ah. Nah, makanya langsunglah itu sampai sekarang antara kentut sama mencret nggak pernah akur, gara-gara ceweknya, si cewek yang namanya si Tokai dari Cina diperkosa sama si mencret. Ah, ini Nah, sekarang si mencret sama si Tokai berumah tangga, punya anak. Sampai punya anak. Sampai Siapa, Bang, nama anaknya, Bang? Nama anaknya itu Burikiah. Burkia. Iya, Burikiah Bolia. Burikia Bolia. Oh, biasanya kalau begitu yang ada bulu-bulunya kecil dikit ya, Bang. Nama anaknya Bolia itu namanya. Bolia. Jadi perempuan, namanya Bolia. Bolia perempuan. Itu ceritanya. Oh, iya, ini penting nih buat Ini. kalian yang belum tahu kenapa kentut dan mencret itu tidak bisa bersama. Tadi itu kita sudah membahas sejarah panjang pertikaian antara mencret dan kentut dan oh itu Punya dia anak sejarah. namanya Bolia. Bolia. Nah, itu sejarahnya seperti itu. Makanya kenapa kalau mencret nggak bisa kentut? Emang ada perseteruan dulunya. Oh iya, berarti dia memang punya konflik dulu. Konflik. Ya. Oh, itu Nah, dia. Nah, itulah ya. Luar Minta biasa tepuk tangan dong buat para penonton semua ini, depan tepuk tangan. Tuh, Ya, buat Lili Solihin, mudah-mudahan menjadi solusi dan menjawab pertanyaan Anda. Dan mudah-mudahan Anda puas dengan jawabannya. Nah, untuk berikutnya nih, Bang. Dari Alena Misya Bayhaki. Bang, emang bener ya kalau jahe merah cemburu jahe jadi jahe marah? Nah, jahe merah cemburu jadi jahe marah. Ini sebenarnya konflik masalah rumah tangga sebenarnya. Oh, rumah tangga. Oh, Antara pasangan, antara suami istri. Suami istri, betul. Merah itu adalah darah. Merah darah. Oh. Merah itu berani. Merah juga berani. Dan merah itu Simbolisme. berhenti. Oh, lampu merah. Lampu merah. Lampu merah berhenti. Artinya merah itu berani, merah itu darah, merah itu berhenti. Berhenti. Oh. Artinya sesuai dengan kenapa, Bang? Kalau jahe merah cemburu, jahe, Jadi jahe marah. Nah, itu. Jadi artinya dari merah itu berani, merah itu darah, merah itu berhenti. Berhenti. Artinya sehebat-hebat atau seberani-berani seorang suami, seorang jahe, jahe, nah laki-laki, kalau bini lagi berdarah, ya stop, Stop, artinya berhenti. Oh, nah jangan coba-coba berani. Jangan coba-coba berani kalau bini lagi merah berdarah. Oh, begitu sejarahnya. Kembali ke boliah tadi antara mencret sama kentut. Udah beda itu. Oh, beda. Jadi itu seperti itu ya. Itu begitu. Jadi kalau jahe merah itu cemburu, jadi jahe marah, ya itu tadi jawabannya. Jawabannya. Begitu. Masih di acara Berak Ancur bersama Cablak, Anda curhat. Nah, oke, untuk pertanyaannya berikutnya nih, Prof Cablak. Oke, yang di depan mungkin Anda bertanya lagi. Silakan bertanya. Yang di depan lagi. Jangan lupa passwordnya. Apa tuh? Ya, muncrat dong ya. Iya. Curhat dong. Oh, iya. Muncrat dong mah. Udah keluar berarti. Ya. Oke, yang bertanya Ibu yang pakai baju coklat, bertanya silakan. Nanya, ayo silakan. Enggak, taruh ini kayaknya ibu-ibu kayaknya mau bertanya aja mikir banget. Iya. Urusannya banyak kayaknya. Karena orang kalau bertanya itu memang sesuai dengan keadaan. Oh, begitu ya. Jadi semakin kusut semakin banyak pertanyaan. Banyak pertanyaan, begitu ya. beban. Tanya, tanya. Ya, kurang keras suaranya. Mau tanya, Bang. Apa Ya. tuh? Apa Oh, tuh? maaf, maaf. Kok kita dipanggil abang? Ah, Karena ini kita nggak profesor, tahu ini dia. nggak Ini tahu. dia nggak tahu. Oh, iya, Pak. Ya, Prop. Mau bertanya dong, Profesor, Prop, maaf, gitu. ya. Ya. Muncrat, Pak. Oh, muncrat apa? Oh iya, passwordnya. Ya, muncrat dong. Pak. Ya, boleh. Kenapa kalau makan bebek, daging bebek itu suka nyelip kan di gigi, Pak? Kau kenapa kalau makan daging bebek suka nyelip di gigi? Nah, ini Kena, ya. Nah, sesuai nih kayaknya sesuai. sama ini. Begini, yang bagus pakai musik teng ting teng ting teng biar begitu, biar ada kelihatan agak erotis sedikit. Besok lah, karena ini kita dadakan. Saya belum nyiapin musik sama lagunya ini. Awal. Iya, besok dah, besok kalau besok mah saya siapin dulu lah Enggak, pakai musik. enggak, kalau sekarang mungkin nggak ada budget kali ya. Iya, Nggak ada emang budget belum. ya. Kalau sebulan lagi sih insya Allah. Iya, mudah-mudahan ya. Makanya komen, like, subscribe ya. Jangan lupa makanya. Ya, oke, biar cepet-cepet dapat duit ya. Ya. Oke, pertanyaannya kenapa kalau makan daging bebek nyelip di gigi? Nyelip di gigi. Jadi kembali ke filosofi zaman dulu. Oh, filosofi zaman dulu. Makanya gua paling benci sama yang namanya bebek dan entog. Oh, bebek dan entog. Itu kan sama-sama unggas. Iya, sama-sama jenis hewan unggas. Hewan unggas. Makanya kenapa kalau kita makan daging bebek nyelip di gigi. Jadi waktu itu pada zaman kronologinya ada seorang yang membawa motor. Tit, tit. Tit, klakson tit, klakson, di klakson. Bebek di jalan. Oh, lagi Sama nyebrang. Nyebrang. Biar kata tatit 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 aja, yang namanya bebek namanya entok godak gedok godak gedok. Iya, dia mah selalu aja Selalu gitu aja, ya, padahal kita nyebrang udah ya. tata titit. Iya, benar. Artinya antara nyelip di gigi dan ama entok bebek jalan di jalan Jalanan, raya sama iya. klakson mobil itu tidak ada hubungannya. Jadi semoga puas dengan jawaban saya. Oh iya, puas, puas, Pak, puas. Ntar dulu. Jadi semua itu nggak ada hubungannya ya? Nggak ada Antara hubungannya. nyelip di gigi, bebek nyebrang sama klakson. Itu bagus nyelip di gigi daripada nyelip di mata, kelilipan, Pak. Iya kan? Daripada nyelip di bol, itu kremian. Iya. Oh oke, ya, pokoknya itu tadi jawabannya, mudah-mudahan semoga puas walaupun kita belum apa-apain ya. Oke, ada Nah, Bang berikutnya nih ada dari Mutadin. Oh, nih Mutadin Tadin. Apa perbedaan pohon janda bolong sama janda kembang? Oh, tanaman ini. Ini mengenai flora. Pembahasan tentang flora. Jadi emang kan ada tanaman hias itu namanya janda bolong. Nah, ini dia bertanya, apa perbedaan pohon janda bolong sama janda kembang? Oke. Ini. Kalau menurut ilmu kebenaran, janda bolong itu adalah sebuah nama. Oh, sebuah nama. Iya kan, Sebuah ini ya, nama sebuah panggilan lah ya. Panggilan janda bolong ya. Kenapa disebut janda bolong? Oh. Karena zaman sekarang ini banyak janda-janda yang berkeliaran di mana-mana. Bukan kita yang menebak, oh tuh dia janda, tapi dia mengaku, nih gua janda, bangga dengan nama janda sendiri. Oh iya. Makanya Jadi ceplas-ceplos disebutnya bol. Bolong. Oh, makanya sempat ada slogan janda semakin di depan. Nah, iya. Makanya sekarang juga ada BPJS. Oh, BPJS itu apa, Bang? Badan Persatuan Janda Se-Indonesia. Nah, itu jadi. Oh, ada komunitasnya, Komunitasnya. Bang. Wah, BPJS, Badan Persatuan Janda Se-Indonesia. Ah, makanya buat para janda yang belum bergabung di komunitas itu, silakan bergabung karena di situ akan ada perlindungan badan hukum ya, Bang. Nah, ya itulah, dan persyaratan yang bergabung itu adalah kudu janda. Bukan, kudu bolong. Kalau nggak bolong, ya nggak akan diterima. Itu, ya kan? Kan namanya berak hancur ya. Ya, oke. Oke, itu dia tadi Bang Coba begini, kan bukan tas dia. Bukan main colek aja. Iya, itu aja ya. Ini dia. Oke, selanjutnya Dari itu dia tadi, semoga menjawab dari Bang siapa tadi? Ini, Tadin. ini Bang Lasud, Lastu Dirga Lasut, dia nanya lagi nih. Bang, gua lagi ditaksir sama Sama janda nih. Dilanjut apa kagak nih? Oke. Nah, oh ini masalah percintaan ini, Percintaan. Bang. Bang, gua lagi ditaksir sama janda. Lanjut apa enggak nih? Nah, Ya, ini dia. tergantung ente. Kira-kira ente mau dijual apa enggak? Oh, mau dijual, Bang? Kan pertanyaannya. Pak Kibol, ono tanah bagus banget. Gue naksir banget. Kira-kira berapa duit sih meter? Oh, itu sama aja melanjutkan ya, Bang? Melanjutkan. Jadi Anda lanjutkan. Siapa tahu itu janda warisannya banyak. Nah, bener tuh. Iya. Dan pastikan Bang Lasut Dirga, pastikan kalau janda itu bolong. Bolong. Iya, jangan sampai Anda mendapatkan janda yang tidak bolong. Iya, Wah, itu bahaya. Dan kedua lagi, jangan sampai Anda sudah dekat sama dia, nggak taunya sertifikatnya bolong. Wah, oh, Iya. sengketa, Sengketa. Jangan, jangan. Itu Iya. ngurusinnya susah itu, Bang. Ribet. Ribet. Ada kita babak belir ya. Babak belur. Iya, babak belur ya. Itu dia Bang Lasut Dirga. Iya. Nah, oke, pertanyaan berikutnya nih Bang Jabang. Ini Alena Marsha Baihaki ini dia bertanya mulu kayak orang bego deh tanya mulu dia. Dia kayaknya ini hidupnya kusut ini, Bang. Kusut. Sesuai sama suaminya mungkin ini ya, bisa juga. Ya, Bang, muka abang pada kusut kenapa ya? Nah, Oh. ini sebenarnya bukan kita muka kita kusut. Iya, sebenarnya sih ini masalah teknis. Teknis. Iya. Sebenarnya kalau kalian melihat langsung tanpa Tunggu. di kamera. Kan saya sebagai penjawab. Oh iya, saya lupa. Saya lupa. Iya. Aduh, saya Iya. lupa. Ah, kira-kira nih menurut Prof Cablak, Nah. kenapa dia bertanya, kenapa kok muka kita pada kusut nih? Udah lu aja kan lu udah terusin dah, gue pusing soalnya kalau terusin ceritanya beda lagi. Udah, ini Iya, sebenarnya ini masalah teknis. Jadi kan kalian ini melihat di layar handphone atau di layar televisi Anda itu muka kita kusut. Tapi kalau Anda melihat ini secara live langsung di studio, Kita bukan kusut lagi. bukan. Kisut. Kita udah ngubet. Mana nggak punya duit, nanya pada aneh-aneh. Aduh, Ada yang namanya berak stumbra. Berak hancur. Hancur ya. Iya, berak hancur ya. Anda bertanya. Apa? Bersama Cablak Anda curhat Iya, Anda gitu. curhat. Iya, Nah, iya. Kurnia, Kania Nia. Ya, dia nanya lagi nih. Nah, mau tanya, Pak mau tanya. Oh, ini sekarang Pak, tadi Bang. Oh, berarti dia menghormati. Oh, iya, menghormati menghargai. tahta, tahta. Oh, itu Ya, dia. iya, oke. Pak mau tanya. Ya, silakan Anda bertanya. Ini di sini. Oh, di sini bukan di live. Iya. Saya Ini live bener. Oh iya. Iya. Saya kalau mau kerja males banget naik kendaraan. Tapi kalau jalan males rasanya. Mendingan Anda ambil yang namanya apa tadi pertanyaan? Tolong, tolong. Saya kalau mau kerja males banget naik kendaraan. Eh. Tapi kalau jalan males banget jalan rasanya. Ya, kalau gitu mendingan Anda jadi kembang bale aja. Jadi kembang bale. Ya, makan di situ, berak di situ ya. Ya itu aja udah. Lah kemana-mana males. Ya makan doyan. Udah, mending kita suapin. Didorong sama roda. Berarti kalau begitu dia mendingan kerja di rumah makan. Kok di rumah makan? Iya, kerjanya di rumah, makan di rumah, makan. Itu namanya gelebok. Iya. Ya, sama aja kembang bale. Berak di situ, makan di situ. Ya. Ah, Oke. itu dia. Ya, jangan lupa komen, like dan Like, subrek, ya, subscribe, jangan subscribe. coba-coba Anda tanda jempol ke bawah. Nah, enggak, jangan dislike, Ya, jangan. ya. Kalau ente nanti kirim jempol ke bawah, gue sumpahin jempolnya cantengan medung. Oke, Bang. Selanjutnya. Berikutnya ini ada, ini kita hari pertama live tapi ini komennya dan pertanyaan ini udah luar biasa. Ini terima kasih banyak nih. Ini yang nanya teman-teman kita biar kelihatan orang banyak. Gimana sih lu? Jangan dibocorin biar terkesan wah, episode pertama aja udah rame gitu. Kan teman-teman kita ini yang nonton. Iya ya. Iya, udah terus lanjutkan. Iya. Ini Oke. Enggak, barusan gua ngomong masuk enggak? Justru masuk. Saya lupa pencet Tuh, mute ini. Saya tarik dulu. Dah, oke. Oke, pertanyaan berikutnya dari Kiki Ramdan. Ya. Bang, kenapa sih lindung atau belut itu lender? Karena lindung itu lender, karena sering beludah. Oh, sering beludah, Beludah. makanya lender. Lender. Oh, sering sering muncrat berarti ya, Muncrat. Bang, ya? Jadi kenapa lindung itu lender? Dulu waktu emaknya ngidam kepengen apa-apa nggak diturutin. Oh, kagak diturutin makanya jadi Ngacai. ngiler mulu, ngacai. Kan kalau lindung mah kagak ada tangannya. Makanya kalau ngacai kiplik kiplik kiplik. Jadi aur-auran ke badannya jadi lender. Iya kan? Oh iya, jadi plek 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 gitu jadi pada muncrat. Muncrat. Oh, itu Itu. dia. Selanjutnya ada Raffi Wisnu. Raffi Wisnu 30. Tanggapan Abang Cablak gimana nih tentang COVID-19 yang semakin marak di Indonesia? Nah, ini, Oke. aduh, ini masalahnya ini agak bingung nih ya. Kita jawab bener takut Iya. kena klaim. Takut kita jawab bener takut salah. Iya. Kita jawab salah ditakut bercandain pandemi. Pandemik, oke. Tanggapan Bang Cablak gimana tentang COVID-19 yang semakin marak di Indonesia? Nah, ini Nah, kita agak bicara filosofi. Iya. Tolong tapi jangan diklaim pendapat Ya, kita. tapi mana episode pertama ini? Iya. Ini kalau kena ini episode pertama bisa nggak ada episode kedua ini. Oi, pengejek, kopi, kopi. Kopi ini udah mulai pusing ini, udah mulai pusing. Pengejek, oi, kopi, kopi. Aduh, Aduh, ini. tunggu, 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 tunggu. Aduh, beli kopi lu dah, beli kopi lu dah. Beli kopi, kopi, kopi. Ini dinas perkopian, Iya, tolong aduh. ini dinas perkopian. Kopi, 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 kopi lu dah, kopi lu. Ini pertanyaan berat nih. Kopi, kopi, kopi. Biar ini. Ya. Aduh, ribet nih. Beli, sana beli, beli, beli beneran. Ah, kaya nih penonton nih. Iya Udah nih. deh, bayarannya bayaran penonton. Tadi apa pertanyaannya? Tanggapan Abang Cablak gimana ini tentang COVID-19 yang semakin marak di Indonesia? Kita agak menyimpang sedikit, Iya. bukan bicara tentang COVID. Kalau kita zaman dulu di Betawi itu ada namanya si pitung. Si Pitung. Nah, oh. Si pitung sebagai perampok atau Perampok, pendekar. Pendekar, perampok yang menolong masyarakat Pembela kecil. rakyat. Pembela rakyat. Betul. Dan ngerampok di saudagar-saudagar company yang banyak hartanya. Iya, oh. Artinya company di saat berperang dengan si pitung, Si Pitung, yang dicari adalah si pitungnya. Si Pitungnya, betul. Warganya tidak dicari. Betul sekali. Karena yang bikin masalah adalah si, si Pitungnya tersebut. Kalau kita sebagai petani, Hmm. kalau di sawah kita ada hama yang disebut tikus, kita cari tikusnya. Tikusnya. Jangan kita tutup gotnya. Betul. Karena Oh. percuma kalau kita tutup gotnya atau lubang tikus, tetap dia ngorek-ngorek lagi. Tetap akan keluar lagi Nah, gitu ya, Bang. kalau bicara tentang COVID-19, kalau kita perang bersama masyarakat, Ya. membantu pemerintah, Ya. kita cari COVID-nya di mana. Oh, si COVID-nya Ya, si ini. COVID nih. Kira-kira si COVID-nya apa warnanya hijau, apa biru? Oh, jadi kita cari sumber utamanya Sumber dulu. utama si COVID-nya. Oh, oke. Kayaknya cukup sampai segitu Sampai aja situ. karena kalau terlalu jauh kita ngeri. Pertanyaan jangan Covid dah. Corona ke. Sama. Sama. Beda kalau Covid sama corona beda. Oh, beda itu ya, Beda Bang? kan yang namanya Covid, corona. Oh, oke, Jadi cukup. Covid itu adalah bapaknya, Bapaknya corona. Oh. Bapaknya corona. Oh, kalau corona itu anaknya dari si PSBB. PSBB. Nah, Oh. PSBB dilahirkan pada tanggal 19. Bang, udah, Bang, udah. Ya, pada zaman new normal waktu itu. Udah, ya, udah. Ya. Udah, ntar ini kalau aneh pancing terus kejauhan bahaya. Ya udah, kita ganti yang lain aja dah. Oke, kita teruskan. Ini ada lagi dari Mega Arista, ibunya Audi. Oh, ini. Oh, berarti ibunya Audi berarti emaknya si Audi. Mas Audi ini. Nah, si Audi ini siapa? Anaknya dari Mega Arista. Itu Mega Lah, si ibu Arista. ibunya siapa? Ibunya Audi. Lah, Audi itu siapa? Anaknya dari Mega Arista. Lah, ini berarti ibunya banyak. Oh iya. Iya, ini yang kita pertanyakan benar. ini Mega Arista ibunya Audi. Lah, si Audi ini siapa? Kan ibunya si Audi. Iya. Lah, kan ibunya si Audi, nah berarti si Audi. Oh, berarti itu Mega Mega Arista. ini anaknya si Audi. Ih. Karena ibunya si Audi. Mega Arista ibunya Audi. Iya. Ibunya si Audi. Nah, ini ibunya siapa? Iya ya. Namanya. Coba pikirin. Mega Arista ibunya Ibunya Audi. Audi. Nah, ini Mega Arista siapa? Iya. Kan dia ngasih tahu. Mega Arista ibunya Audi. Ya, Ibunya- sedangkan kita sama Audinya aja nggak kenal. Nggak kenal. Apalagi sama Mega. Ya udah gini aja dah. Bang, kapan bisa nonton orkes lagi ya? Nah, ini pertanyaan yang kata otaknya terlalu terlalu pendek. Iya. Nih, Ya. tapi terusannya, Bang, kapan bisa nonton orkes lagi ya? Yang pakai lampu nyorot ke langit tuh. Nah, ini yang disebutnya kurang, yang disebutnya gimana ya? Kapan kita bisa nonton orkes lagi? Orkes Kan lagi. kita belum pernah nonton bareng sama dia. Kita kenal aja kagak. Kenal juga kagak. Iya ya. Jadi pertanyaan tolong yang kalau bisa pertanyaan yang agak sulit dah. Iya, ini, Yang sulit, yang kagak bisa ngejawab. Iya, jangan jangan nonton orkes Bang, lagi. kapan kita bisa? Takutnya ntar kalau bini gue nonton, Bang, kapan? Seolah-olah gue pernah sama dia ini. Iya, pernah nonton. Ah, itu dia. Ini, Itu bisa aduh. jadi masalah Jadi buat ente, masalah. benar, Coba, benar. coba misalnya, Bang, kapan kita nonton orkes lagi ya? Tuh. Berarti kan kayak, Bang, kapan nih makan lagi? Nah, Berarti iya, kan, sama. berarti ente udah pernah makan sama dia. Oh Tuh, iya, yang benar. pakai lampu nyorot di langit. Seolah-olah di saat gue nonton orkes berdua sama dia, pandangan adalah lampu di atas langit tuh. Oh, makin romantis Makin aja romantis. kan. Wah, Aduh, nggak bener ini. Udah, oke, lewatin, oke, lewatin, kita lewatin. lewatin dulu. Lewatin Oke. aja. Daripada terjadi konflik antara keluarga Prof Cablak, kita lewat dulu. Ya. Nih, ada lagi nih. Ya, ini yang ini nih. Oh, ya. Oke. Wiwit Abizar. Iya. Bang, mau tanya kapan Covid berakhir? Wah. Sesuai ini. dengan lagu. Sesuai dengan, oh, ada lagunya, Ada Bang? lagunya. Gimana tuh, Bang? Haruskah berakhir? Oh, lagu dari Raja Dangdut Rhoma Irama. Ridho Rhoma anaknya. Oh iya, Ya, Ridho haruskah Rhoma. berakhir. Haruskah berakhir. Jadi Bang mau tanya kapan Covid berakhir tergantung dari saweran. Oh, Kalau so, bicara lagu. kalau masih ada yang nyawer, masih terus. Masih terus. Oh, Kan nama lagunya enak. Ah, Iya. gimana gimana Lagunya penonton ada yang tahu lagunya? Putik yang sedang berbunga. Nah, Oh, itu ya kan. gitu. Nah, putik yang sedang berbunga. Na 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 na. Kalau Dia masih ada yang nyawer, nyawer terus terus aja lanjut. dia masih. Artinya tergantung dari dangdut. Oh, tergantung Kopi dari si itu- dangdutnya. si dangdut. Benar, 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 benar. Pokoknya Anda nanya kudu puas dengan jawaban kita. Karena kalian masih di acara Berak Ancur bersama Sama Cablak, Anda curhat. Gini dong, Gitu dia. kita begini. Bersama Anda curhat. Curhat dong udah punya orang ya. Punya. Iya. Kan kalau kita misalkan ada yang mau bertanya, kita muncrat dong Oke. gitu. Ya, mungkin abang yang bertanya, silakan di depan. Ya, silakan bertanya. Prof, Ya. mau tanya, Prof, hancur. Ah, nggak resep, nggak pakai password ya. Oh, Nggak pakai, passwordnya iya, dong, password kan muncrat dong. Nah, Gitu, nanti iya. kita jawabnya jangan jauh-jauh. Iya, ya silakan. Muncrat. Lap, lap, lap. Nggak, dia muncrat bener ke muka gua. Ya, Prof, mau nanya nih, Prof. ya, pertanyaannya Apa, pertanyaannya? dari siapa? Dari siapa? Dari Acap. Oh, Acap. Acap berarti Acap anak Cilacap. Anak Cilacap. Oke. Iya betul. Ada Oke. pertanyaan apa, Bang? Pertanyaannya? Jadi gini, Prof. Saya Ya. kalau mau bayar angsuran boleh pakai BPJS nggak ya? Bayar angsuran boleh, Boleh pakai pakai. BPJS enggak ya? Oh gitu. Kalau bayar angsuran boleh nggak pakai BPJS? Boleh. Oh boleh. Nah, boleh kalau emang dia kagak punya malu. Jawabannya. Oh, berarti ini berbicara tentang masalah harga diri juga. Harga diri, Bang. iya. Oh. Ya karena begini, siapa bilang pakai bayar BPJS pakai emas nggak boleh? Boleh. Boleh ya Iya. sebenarnya ya. Kalau nggak malu ya, kalau angsurannya 2 juta masa seharga 500, terserah. Oh, yang iya, melarang bener. siapa? Emang kita yang punya leasing? Bener bener. Iya. Nggak ada yang melarang. Nggak ada yang Pokoknya melarang. kalian bebas membayar angsuran dengan apapun bebas. Betul. Yang penting Anda punya malu atau enggak, Iya. itu balik lagi Artinya kan pertanyaan. ini namanya berak ancur bersama cablak Anda. Anda curhat. Itu dia. Muka kita ada nggak sih di situ? Ada, Bang. Ah, iya, tolong di ini dong biar ini. Tuh, Oke. ada. Selanjutnya. Ini dari Ardiansyah Hari. Hari berarti dia Ardiansyah. Ah, rebo nih bocah beranak Oh, ini. Ardiansyah Hari. Hari. Oh, ini ngunjukin hari lahirnya. Hari lahirnya. Betul. Bang. Bang Cablak gantengan dikit. Nah, ini perlu gue jawab. Dia Bang nanya bukan sih itu? Enggak, ini dia nanya apa ngatain sini? Makanya gue bingung. Oh, Oh, Mayum. Mayum. Mayum ini adalah penggemar saya. Oh, ini fans dari Bang Fans, Cablak. Mayum ini adalah penggemar saya yang setiap hari dia selalu melihat saya. Oh, mantengin. Belum tentu. Yang manteng belum tentu ngeliat. Oh iya ya. Ini kopi lama amat sih ya. Iya. Ya, selamat gini hari buat Mayum, keluarga Mayum ya. Oke, selanjutnya. Oke, Mak Yum. Eh. Salam sehat selalu, Mak Yum. Nah, dari Ajhari Boang. Oh, ini mantunya Po Yuyun. Oh, ini. Iya, bocah perigi. Oh, Bang Ajhari. Boang. Oh, Boang. Mantunya Po Yuyun. Betul, Nah. betul. Nih dia mau bertanya nih, Bang. Cakep nih. Ya. Lah kan kita belum pantun ya. Kok udah cakep nih, udah begitu, Bang. Dia bilang apa tuh? Bang, Bagaimana caranya biar saya punya duit? Nah, ini problematika juga nih. Problemnya artinya dia pengen kaya kan? Pengen punya duit, pengen kaya. Kalau pengen kaya, modalnya kalau dia tinggal di daerah Perigi Sawang Depok, Ya. modalnya cukup 100.000. Cukup 100.000, 100 Bang. ribu bisa jadi kaya. Bisa jadi kaya Bisa dengan jadi 100.000. kaya. Gimana caranya tuh, Bang? Dari Perigi Anda naik angkot ke Depok bayar 50, tinggal berapa? Tinggal 50.000. Nah, dari terminal Depok Iya. 50 Anda ke Ragunan bayar ojek 30, tinggal berapa? Tinggal 20.000. Tinggal 20. Oke. Dan tinggal 20.000 itu Anda beli karcis 10.000 Untuk masuk ke Ragunan. masuk ke Ragunan. Berarti tinggal 10.000 Nah, tuh. 10.000 itu Anda beli kacang 5.000 tinggal. Tinggal 5.000. Nah, yang 5.000 Anda kantongin. Oh, itu dikantongin. Nah, buat Terus? nanti keperluan. Oh iya, Nah, buat antisipasi. Anda ya. sudah di dalam Ragunan kan? Ragunan kita. Anda udah mau di kaya kan? Iya. Nah, tinggal milih Anda mau kaya apa? Apa kaya monyet? Apa kaya gajah? Apa kaya jerapah? Apa kaya badak yang becula? Oh, itu di sana kita tinggal milih. Iya, gitu ya. kan pengen kaya. Iya berarti kayak ente yang nggak ada nih kayaknya nih. Sebenarnya kayak saya ada. Ada apa Ya, tuh? cuma udah digantung. Iya. Masih bersama Berak Ancur. Oke, nih. Ini bikin banyak aja nih. Iya. Dari Ini nggak bosan-bosan kan Nia ini nanya mulu ya? Ini kayaknya dia emang lagi nyari perhatian ini, Bang. Ini kayaknya dia lakinya udah lama nggak pulang, jadi Iya. ah gue bete di rumah nih. Nah, kebetulan ada acara Berak Ancur, dia nonton, dia bisa curhat. Iya. Ya udah atas ini kita lewatin dulu yang ini dulu. Iya. Oh, ini nih. Krik krik krik. Nah, ini nanya apa lagi? Mungkin dia ngatain kita burik kali ya. Bisa jadi krik krik Oke, krik. kita pikir dulu krik krik ini apa ya? Ini kayaknya dia memberikan simbol-simbol nih, Bang. Iya. Oke, krik itu berarti jangkrik. Jangkrik. Jangkrik itu berarti 42. Oh, 42. Oh. Kita pasangin 42 udah pasti keluar Oke. monyet. Oh ya, oke. Oke, ini dinas perkopian sudah datang. Alhamdulillah. Oke. Ini Mantap. Ini yang disebut kita namanya apa ya? Udah ketemu dah. Udah solusinya. ketemu ini berarti Pokoknya kalau nih. kita udah ngopi, Anda bertanya udah pasti ya. Udah pasti kejawab. Belum tentu. Ya, kopinya panas banget ini ya. Oke. Ini sudah. ayo like-nya tambahin lagi ini like-nya. Like-nya Pencet tambahin tombol lagi, like-nya. komen, like, komen, dan jangan lupa ditendang loncengnya. Dipencet ngapain ditendang. Nah, buat temen-temen nih silakan yang mau ngopi bareng kita Iya. sambil kita bertanya-tanya, sambil kita ngobrol-ngobrol. Bang Henry Wahyudi ngopi bareng. Apa itu apa? Dah, ngopi ngapa ngopi? Nah, orang ini. aja gue baru dikejain. Ini kopinya tadi dinas perkopiannya lama. Iya, ini yang disebut kopi tai luwak. Kopi tai luwak. Oh iya. Iya. Kan kalau di TV-TV kopi luwak begitu. Kopi tet. Iya. Kalau ini kopi, tai luwak. Makanya kalau emang karena tai. Pantesan tadi saya cium agak kelangu dikit ya, Bang. Karena kan kalau luwak itu dipiara, ntar dimakan, lebah tai diberakin. Oh, Iya. Anda tahu tai? Tai, Tai itu tiga huruf. Tiga huruf ada artinya itu, Ada Bang. TAI. TAI. Iya. T-nya. T-nya tempatnya ada yang duduk, ada yang nongkrong. Oh iya benar. A-nya. Ada yang lembek, ada yang keras. Oh iya benar, ada yang, oh iya benar, ada yang lembek, ada yang keras. Betul. I-nya. Ini dia tainya. Oh, buset. Jadi kita bertanya lagi, Pak, Oke. boleh ini orang udah ketahuan emang kita wajib bertanya, dia bertanya lagi nih ya Kania ini. Ya, Kania Pak, nih. Pak boleh tanya lagi ya, sekali lagi. Oh, maksa, dia, maksa, iya, iya, kayaknya maksa, ini. iya, Nggak apa-apa, maksa. nggak apa-apa. Nggak apa-apa Kita lagi. kasih kesempatan. Kasih kesempatan ya. Ini gimana ya, keran air saya mati. Gimana ini, Pak? Saya minta solusinya. Oke, kenapa keran Anda mati? Anda cukup datang ke kantor kelurahan. Oh, kantor kelurahan. Hubungin Bapak RT. Bapak RT, kita laporan. Lapor, Pak RT, mohon maaf keran saya mati. Kemana aja Pak RT bisa. KTP saya mati bisa dihidupin. Oh, Nah. oh iya benar. Jadi Anda, nah, kalau keran mati hubungilah Pak dinas terkait. Dinas terkait. Kependudukan. Oh, berarti kita datang ke kelurahan, kita laporan. Betul. Pak, ini keran saya mati. Tolong diperpanjang. Iya, KTP aja bisa. Bisa. KTP mati bisa diperpanjang. Panjang. Masa keran mati nggak bisa? Nah iya, ini sih, kadang-kadang itu yang dia. nanya ini yang otaknya kurang gimana gitu ya, kurang kopi kali ya. Kurang wawasan kayaknya gitu, Bang. Oke. Oke. Itu dia Kania Nia. Semoga menjawab ya. Terima kasih untuk pertanyaan, dan kita lihat di sini ada Denny Kristiantara nggak bisa ke sono. Ini siapa sih sebenarnya? Saya nonton aja nggak bisa ke sono. Kan belum bayar. Iya. Karena di sini kita pakai tiket, Bang. Iya. Oke, saya minta tepuk tangan dulu biar kita tambah semangat dulu. Masih di acara Berak Ancur bersama Cablak. Anda curhat. Oke. Selanjutnya mungkin di WhatsApp, coba dilongok. Coba di WhatsApp. Di Handphone WhatsApp. saya mana ini? Oh, handphone mana? Oh, ini Oh, udah. ada depan bapak ya. Saya pikir tidak ada yang di saya. Iya, kadang-kadang ini. Aduh. Iya. Oke. Kita lihat di sini pertanyaan dari Instagram. Oh, Oke. Instagram itu orang mana, Pak? Instagram itu sosial media, Bang. Medik. Ini handphone bukanya apa gimana sih ini? Bukan, kalau bukanya gampang, kan nungguin beduk maghrib. Emang puasa gitu. Taruh lo. Ayo silakan yang mau nanya lagi, silakan yang mau nanya lagi bersama kita berdua. Iya, Ya, di sini di acara Berak Ancur. Anda punya masalah tentang pekerjaan, Pekerjaan, rumah tangga, percintaan. rumah tangga, Oh iya, rumah Ya. tangga, terus perekonomian. Perekonomian. Apapun. Iya, jadi misalnya seperti siang. Oh iya, boleh lah untuk viewer seperti itu boleh lah, boleh, boleh. Aduh, aduh. Iya, ya silakan yang mau apa mau bertanya-tanya lagi. Ini ada juga yang bertanya. Coba itu dari Instagram Abang. Ini handphone saya nggak bisa dibuka Oke, ini, Bang. ini dari pertanyaan dari Abang Gito. Oh, Abang Gito. Gigi tonggar kali ini ya. Aduh, kembar. Dia mau nanya, Bang, kalau dia apa nih? Bang, kalau dilihat dari jauh berbentuk, kalau dilihat dari dekat dia tidak berbentuk. Ah, silakan Bapak Profesor yang menjawab. Oh, kalau dilihat dari jauh berbentuk, Kalau dari dekat tidak berbentuk. Kalau dari dekat tidak berbentuk. Nah, iya, Oh, apa dia? itu dia. Oh, masa saya yang jawab? Kalau saya Kan yang saya yang jawab, bertanya di sini. Ya kan itu Bang Gito yang nanya. Ya, tapi- Silakan Prof Cablak. Apa tadi pertanyaannya? Kalau dilihat dari jauh berbentuk, Ya. kalau dari dekat tidak berbentuk. Nah, menurut Prof Cablak ini kayaknya mengenai sudut pandang ini, Bang nih. Sudut pandang Terus yang apa, Abang apa Prof sih? Iya, Bang Prof. Iya, Bang. Ini mengenai sudut pandang orang. Jadi orang ada yang melihat dari jauh, wah, berbentuk nih. Ya. Pas begitu dia deketin, cukup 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 cukup. Loh, kok nggak ada bentuknya? Nah, Nah. menurut Prof Cablak ini apa ini, Prof? Ini adalah yang disebut kasat mata. Kasat mata. Tidak terlihat dengan jelas. Oh. Kalau dari jauh dia berbentuk, berbentuk. Kalau dia dilihat dekat, dari dekat tidak berbentuk. Itu namanya jablay kesiangan. Oh, jablay kesiangan. Iya. Oh, kalau dari jauh, wah, Wah, boha ini. wah, ini. Pas begitu didekatin, Dia. wah. Wow, tidak berbentuk kan? Karena udah siapa aja, aur-auran, ya kan? Anda puas dengan jawaban saya? Pas begitu dilihat dari dekat, wow, Iya. gobior. Jadi seperti itu. Itu dia, Itu itu ya. Jadi yang buat Bang Tito, kan tadi bilang ya kan, kalau dari jauh dia berbentuk, Kalau dari dekat tidak berbentuk. Berarti itu Jablay adalah kesiangan. jablay Iya. kesiangan. Kalau dari jauh, wadidaw, ya kan. Wow, Pas udah dekat, semok. wah, udah deket, waduh, udah gombrong ya. Jadi seperti itu ya. Oke, saya minum kopi dulu ya. Kita ngopi dulu sambil menunggu pertanyaan-pertanyaan dari temen-temen nih. Pokoknya yang belum like silakan di like, yang belum subscribe silakan di subscribe, yang baru bergabung selamat datang nih. Iya. Dan nanti juga kita juga bisa buka telepon online. Oh, bisa buka telepon online. Virtual ya. Virtual. Ya, virtual bisa. Iya, oke. Virtual. Jadi pertanyaan selain di kolom komentar YouTube bisa juga di Instagram di @cablakbanget Atau di @kikijigo. Nah, silakan, silakan. Ayo, Bisa juga silakan. di link WhatsApp. Link link WhatsApp. Iya, jadi bisa, Oh, dari Cina. Ling Ling ya kan, Jin Sin Ping. Itu bukan nama orang. Link itu lewat saluran WhatsApp. Oh, lagi berak kali ya. Kalau kena saluran kan ya saluran. God. Yaudah, masih di acara Berak, Berak Ancur Ancur. bersama Cablak Anda, Anda curhat. Nah, ini dari Rawi Partim. BRFC ini penggemar salah satu penggemarnya Benyamin Sueb. Oh, Ya. Benyamin Sueb. Ya, dan kita juga merasa bangga karena Babe Benyamin Sueb itu kemarin mendapatkan penghargaan dari Google dunia. Oh, dari Google. Wah. Bang. Internasional berarti Internasional. penghargaan. Penghargaan dalam apa nih, Bang? Ya, seorang budayawan. Seorang budayawan. Oh, Dan kadang-kadang kita sebagai warga Indonesia merasa gimana ya, kurang peduli, tapi Nah, ternyata itu dari luar negeri dia. luar biasa. Memang kita ini sebenarnya hampir bisa dibilang krisis kebudayaan, Bang. Betul. Karena sedikit sekali orang yang bangga dengan kebudayaan kita sendiri. Karena memang pokoknya kalau yang bau-bau bule itu mereka bangga, tapi begitu bau-bau Nusantara itu mereka agak kurang bangga kesannya gitu loh, Bang. Ini mah menurut saya gitu, Bang. Buset, gue lagi ngobrol. Dia lagi nyeruput kopi. Perasaan obrolan gue udah mulai berat gitu. Ya udah kita kembali ke fokus ke acara kita. Ya, ini dia dari Parakan Timur Pamulang hadir Ya, tuh. silakan Bapak yang pakai baju merah di depan mau bertanya. Ya, pertanyakan silakan, Pak. Jangan lupa passwordnya. Muncrat dong. Iya, Gitu. silakan, Pak. Tanya. Ayo, Silakan, Bang. Ini mau bertanya apa, Bang? Bertanya apa? Muncrat dong. Oh. Jangan jauh-jauh. Iya. Tebak-tebakan, Bang. Iya. Oh, tebak-tebakan. Tebak-tebakan. Oh, jadi. Bade-badean. Ya, Kalau bisa jawab ya. Ya, Ya, kalau bisa jawab ya. Mau Bisa tebak-tebakan, mau tebak beneran juga nggak apa-apa. Maksudnya ini bade-badean, Pak. Oh, bade. Iya, Oh, kalau iya. Betawi itu bade-badean. Ah, Ya, silakan. silakan, silakan. Iya, Bang. Oh, itu mau kemana? Itu Eh, ini lagi Beli nanya ini. rokok, martabak. Iya. Om beli martabak. Iya. Oh iya, bila Bang, Bang. yang kacang apa yang keju? Ya kalau Kacang sama keju dua. Woi, dicuekin, woi. kacang sama keju. Kacang. Ntar dulu, Bang, abang tenang. Ini masalah martabak lebih penting, Bang. Ada yang lebih penting. Daripada abang nanya. Lapar ya? Hah? Emang lapar gara-gara segala? Wah, Kan ini kita ngomongnya kan pelan-pelan ininya. ini Kacang dan keju. Jadi nanya kagak, Bang? Ntar dulu, abang, Oke. abang Ada yang tenang aja. Nah, ini ada yang lebih penting dari abang. Emang Iya, apa ini ada yang abangnya? lebih penting dari pertanyaan abang ini. Saya begini aja dah. Kacang boleh, Ah. keju boleh. Keju boleh. Sama nasi ya? Martabak sama nasi. Enggak, bedain. Oh. Ayam. Oh, pecel ayam Mindo, Bang, boleh. itu Mindo. Emang punya duit? Ya kan dia beli, kita ya kan dia bertanya. Oh, ini Dia bertanya, kita yang jawab. Oh, iya, benar-benar. Ya udah itu. Ini Oh iya, ngambek dia Lanjut. pula. Iya, lupa. Apa tadi tebak-tebakannya? Tebak-tebakannya, Bang? Iya, ini diikat di kayu mati, Bang. Tapi Ya. itu tadi Buset. kalau kata Yo, kacang- waalaikumsalam. Ntar lu, Bang, tenang, Oh, Bang. iya, Ini iya. kira-kira enakan kacang apa ketan hitam? Kalau ketan hitam, berarti dari minimal dari Afrika. Oh, Kalau hitam. kacang itu kebanyakan dari Vietnam. Vietnam kacang. Jadi kagak tebak-tebakan, Bang. Jadi Iya, ntar lu, Bang ya. Jadi apa dah, lebar, Lebar, tengahnya kacang, tengahnya kacang, kejepit. Kejepit. Apa kira-kira? Lebar, tengahnya kacang, kejepit. Wah, ini Tunggu, kita pura-pura bodoh. Iya. Udah pasti martabak lah ya. Martabak Iya, ini lah. Cuman ini Tapi ada yang lain juga yang mirip-mirip begitu, Bang. Ada ya. Ada kacang Tebelah, tebelah, kejepit, di Kejepit. tengah-tengah. Itu Kira-kira. kejepit apaan, Bang? Enggak, yang pertanyaan Anda Ya, jangan lain. ntar dulu Iya, itu, iya. ntar dulu tunggu ini martabak kan ada kacangnya di tengah, tebelah, kejepit. Itu martabak. Tapi ada juga nih yang mirip-mirip kayak begitu. Apa kira-kira ini? Kacangnya di tengah apa di mana? Kacangnya Di tengah juga. Di tengah juga. Cuman emang ini ada bulu halus ya, Bang. Layak kali, layak. Ada yang jawab layak, Bang. Bener apa kagak? Lah iya. Layak Oke. atau kijing? Oke. Dek, mau ke warung ya? Beli rokok, Dek. Iya, ini. Enak. Bang, ini jadi nggak tebak-tebakan, Bang? Ya, ini ada duit 10.000 supaya gimana, supaya dapat 10 bungkus. 10 bungkus. Iya. Nah, ini gimana caranya? Ya, yang ada hurufnya dua, tiga. Nah, ya, Oh, iklan kan? iya. Ya, setengah, Be. Aduh, masuk gak sih ngomong sekali gitu ya? Enggak. Aduh, YouTuber beli rokok setengah. Rokok apaan? Kalian tuh dia jalan. Iya, Dua, tiga, empat. Iya, setengah, kretek, kretek, Samsu, jadi nyebut tuh gua. Nggak apa-apa. Mudah-mudahan dari pihak rokok itu mendengarkan, bisa endorse ke kita. Kita kagak dibayar, Bang, itu. Ini dia nanya apa sih tadi? Udah, Bang, kagak jadi dah. Oh, ya udah, ya. Oke. Sampai Ya, kagak jadi dan awas, Bang, giginya nyelonong bukan ke gelas. Giginya kelewat. Cepat, cepat. Gitu. Korek, korek, Itu tolong kagak ada. korek ini. Nggak ada itu. Karena kalau ngopi Itu kita apa duitnya, Bang? mohon maaf, ini kita sambil ngerokok. Karena kalau ngopi kagak ngerokok itu kurang kurang Ya enak. ini kan ya lembar-lembar. Lembar-lembar itu tadi. Dia sok-sokan ngeluarin duit dari dompet, tinggal selembar-lembar. Lu nitip dong 10.000, 10.000 lu ada lu, duit 10.000 ya. Dia ini rokoknya juga habis dia sini. Itu dia ada. Ntar lu, Jack, Jack. Enggak, lu kan kerja sama sama gua, masa juga gimana sih? Aduh, Ya. ini Ayo, sini, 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 tadi. Jangan sampai kita kelihatan susahnya ini. Ya, kembali masih di acara Berak Ancur bersama Cablak, Anda curhat. Itu Oke, dia. pertanyaan selanjutnya mungkin dari sana. Oh ya. Hei, Instagram, Instagram. Pertanyaan boleh? Nanya? Sesuai dengan uangnya tadi. Oh, itu. Oh, langsung gue yang maksudnya apa nih? Enggak, ini permasalahan ini tibang beli rokok setengah aja apa repot banget sih. Takut buat kagak ada kembaliannya sih. Sebenarnya bukan takut nggak ada kembaliannya, Takut takut duitnya habis lah. Iya. Mau marah, bawa motor marah dia. Wah, kesel bawa motor. Oke, Duit cuma saya sekarang doang soalnya. Kok kedengeran di sini? Iya. Kalau bisa untuk masalah keuangan dan rumah tangga pelan-pelan aja ngomong. Jangan sampai viewers nggak. Dari Alena Masya Baihaki. Ah. Martabaknya pakai sawi sama kecap gak, Bang? Emang kita tukang kok bukan martabak? Ya kan ini yang pertanyaannya bodoh ini. Enggak, tar lu. Lagian emang ada martabak pakai sawi sama kecap? Mungkin pantun kali ini. Oh, martabak pakai sawi. Jangan lupa pakai kecap. Cakep. Nah, kalau emang Anda orang Betawi, jangan lupa pandai-pandai bercakap. Ah, itu dia. Oh, pantun. Itu dia, benar, Pantun. benar, benar, Dan tuh benar. pantun buat teman-teman ngopi nih. Nah, Ya, itu oke. dia. Kita ngopi Ngopi bareng-bareng. lagi ya. Ya, jangan lupa di komen, like dan di subscribe ya. Nah, pokoknya buat teman-teman yang belum like, ayo pencet tombol Bagi like-nya. rokok dong, bagi rokok boleh. Dan Rokok bantu nggak apa. nggak apa-apa. Nggak apa, ya. Bantu share juga ya. Silakan pencet tombol bagikan, bisa di-share ke WhatsApp, ke Instagram, ke Facebook, kemana aja pokoknya. Asal jangan ke KUA. Jangan, apalagi ke Komdak. Iya. Jangan lupa ya. Berabe. Dan Iya. yang pertanyaan yang paling bagus nanti kita akan Ada giveaway, Bang. Giveaway. Giveaway. Iya, Berupa ini apa, Bang, giveaway, Berupa Bang? yaitu adalah satu sedotan. Sedotan. Iya. Oh, kayaknya ini sedotan bukan sembarang sedotan nih. Iya. Ini ngapa sih si Lasutirga Lasut, Bang, tolongin ngapa gua lagi di guda-guda kolektor. Nah, Oh, ini kayaknya ini permasalahan penting juga yang harus dibahas ini, Bang. Jadi Bang Lasut Dirga ini sedang minta tolong karena dia lagi di udag-udag kolektor atau dikejar-kejar kolektor. Ah, langsung dijawab. Gitu. Silakan, silakan, Prof. Ini kayaknya Iya. oh, Pertanyaan Anda, Bang, gimana caranya kalau saya lagi di udag-udag kolektor? Nah, itu dia, silakan. Jawabannya adalah kenapa kita ini live malam? Iya. Kenapa tempat seperti ini? Kenapa, Karena Bang? kita juga lagi di udag-udag kolektor. Itu jawabannya, Pak. Dan kalau kalian tahu, ini kita live di sebuah gubuk di tengah kebun. Iya. Jadi emang ini sebenarnya kita lagi nyaru ini. Kagak kelihatan mata elang. Iya. Karena kalau kita live di tempat terang, itu kelihatan banget sama orang, bisa dikasih tahu sama kolektor. Hati-hati asam lambung, Bang, makan ora ngopi baik. Oke. Oh, ini Iya, dia. makan ora. Oh, mantun. Oh, makan ora ngopi baik. Iya, makan ora ngopi baik. Cakep. Iya, makan ora Ngopi baik. kalau bikin bahagia jangan lupa. Bawa Gimana? cewek. Oh, iya. Oh, jadi kalau kita mau bahagia jangan lupa bawa cewek. Itu dia. Ada cewek yang bakal jajanin. Iya. Oke. Oh. Oke, pertanyaan Mokondo. selanjutnya ada Mokondo. Mokonda grup lawaknya dulu tuh ada tuh. Api Mokondo tuh ada tuh. Grup Silakan. lawak, Iya. Ini pertanyaan dari mana ini, Bang? Bu, Ngapa, Mi? mau Ami Umi, mertua saya itu. Mau nanya? Bukan. Enggak. Menganterin beras. Enggak, kita biar kelihatan kesana rame, orang lewat kita suruh nanya. Iya, kita tegur aja udah, Tegur ya. aja ya. Oke, selanjutnya Pertanyaan dari mana ini, Bang? Belum ada. Belum ada. Enggak, mungkin pada pergi kali gara-gara kita ini. Iya. Iya, oke, ini ada WhatsApp nih. Oh, WhatsApp. Nah, baru Oh, ini masuk coba nih. cek, buka dulu. Ya, Bang, saya baru beli WhatsApp, beli paket 2 giga. Kok sekarang udah habis lagi aja, Bang? Oke. Oh. Pertanyaan tadi apa? Bang, saya baru beli paket 2 giga. Nah, Kok udah habis aja sih, Bang? Nah, oke. ini. Masalah kuota Kenapa nih. WhatsApp atau kuota beli kemarin sekarang udah habis? Nah, Itu kenapa tuh, Bang? ya karena mungkin itu dia tidak dikasih makan si kuota itu. Kuotanya itu. Oh, nggak diurusin. Nggak diurusin, dibeli doang tapi tidak diurusin. Urusin. Oh. Jadi kuota itu akan pergi dengan sendirinya. Nggak betah ya, Bang. Nggak betah. Namanya udah dibeli, Udah terus dibeli. nggak diurusin. Ini bisa berbalik ke Anda Oh, yang membeli karma, seperti miara tuyul. Oh, iya, Tuyul tapi dibeli, nggak diurusin, Iya, dia bakalan kabur. kabur. Malah ya nanti kita kena azabnya. Iya, malah jadi Guru gitu ya. tuyulnya itu nete ke yang beli, Bang. Nah, iya bisa. Ah. Iya. Kalau nggak ada yang nete yang beli, kita yang nete jadi. Iya, Ya, maksudnya nah, gini. itu Ya. kira-kira siapa tuyulnya yang Kan udah ini nggak doyan kuota, nete? kuota, ini kuota pertanyaannya. Ya kan bilang kenapa kuota saya habis? Ya artinya lu beli kuota tapi kuota itu tidak lu urusin. Itu lu dia. tidak kasih makan, tidak dikasih kopi Pokoknya atau tidak mandi diurusin lah ya. Iya, diabaikan Diabaikan. lah. Itu artinya lu dosa. Dosa mengabaikan. Mengabaikan. Karena memang begitu kita membeli sesuatu, itu sama aja kita sudah memiliki itu dan kita harus mengurusi. Nah, itu tolonglah yang agak logika dikit ya. Iya, makanya besok-besok jangan beli kuota. Ya, belilah paket. Pak, kalau paket baru. Paket itu paket kalau tidak pernah menyusahkan. Iya, benar, Ya, benar, benar. kalau kuota benar, tuh benar. nyusahin. Nyusahin, Kalau benar, paket benar, itu benar. agak nyusahin. Jadi kita beli, dia terima mau kemana aja terserah dia. Iya. Kan benar, namanya benar. paket. Paket. Paket dua suku kata. Oh, Pak. Banyak pada siapapun dia boleh. Oh, ket. Ya ketemu sama siapa ya itu yang punya berarti. Oh, lebih ajer, Lebih aja. Kalau kata orang Betawi. Nah, iya itu ya. Oke. Oke. Iya. Ya masih bersama Berak Hancur bersama Cablak Anda. Anda curhat. Curhat. Ini dia nih. Oke, bagaimana kita seling pemain musik dulu? Tolong gitar biar jangan terlalu Oh iya, kita cooling down sejenak, Iya, kita nyanyi-nyanyi dulu. Cooling down itu merek kipas angin. Nah, Ya, kita oke. nyanyi-nyanyi dulu nih. Ini dia. Oke. Kira-kira menurut Abang nih kita akan menyanyi lagu apa nih, Bang? Loh, terserah yang nyanyi kan saya istirahat. Oh, jadi saya nyanyi. Loh, kan saya profesor ya. Suwe bener. Iya kan. Oke. Coba di kuncinya di W sama C. Di W sama di C. Ya. Kan acara berak. Oh, Iya, iya, bersama benar. Cablak, iya. Kuncinya juga harus di W sama C. Iya, Oh. iya. Jangan lupa ada cidukannya. Ya. Oke. Jangan Oke, siap. jangan lupa ngeden, Bang. Ya, oke, siap. Ya. Yo. Malah gua apa ini? Loh, Anda mengiringin aja. Daripada saya minta diiringin sama anjing pelacak. Oh iya, benar, kan? benar. B berak memang kita kudu berak. Kalau tidak berak pala pusing tak berteriak. Wah, itu dia. Berak bersama Cablak disebutnya berak. Yoi. Berak. Kalau tidak berak, kepala pusing tak berakhlak. Berak. Oke. Bersama Cablak di channel Cablak Wadidaw. Yoi. Yoi. Berak. Jangan pernah ditahan karena bisa kebebelan. Yoi. Bebelan itu adalah daerah yang ada di Bekasi. Oh, bebelan, benar. Yang bupatinya kalau tidak salah Ibu Haja Neneng, oh Bebelan Bekasi. Oh, itu ya, Bu Haja Neneng, apa kabar? Sehat selalu. Berak. Berak. Setiap orang pasti punya yang namanya berak. Berak. Oh. Berak. Berak. Antara B di atas rak. Aduh, iya. Berak. Pepatah mengatakan, Cakep. Kue pancong jatuh ke dalam lumpur. Ah, itu dia, cakep. Dimakan itu kue pancong, dicuci taruh di atas rak. Ah, itu dia, cakep. Artinya aneh ngelancong, kenapa Edi tinggal tidur? Kasihan itu. Kagak tahu yang kita lancongin pergi, oh berak. Oh, ditinggal berak. Iya. Lagi ngelancong tinggal berak. Kita kembali lagi. Oke, ini dia. Ada bersama Ardiansa. Tar dulu, Oke. opening dulu. Bersama acara Berak Ancur bersama Cablak. Sautin, Anda curhat begitu. Saya sudah profesor juga. Oh iya. Oke, saya ini kan hostnya gitu. Iya, oke. Oke. Penonton yang mana gini, kalau misalnya Berak Ancur bersama Cablak, Anda jawab. Muncrat dong gitu. Anda curhat, muncrat dong. Udah main muncrat ini, aja. Anda penonton bayarannya Iya, ini kurang kompak ya. Kompak ya. Iya. Oke, mulai lagi dong. Oke, bersama Berak Ancur dan di sini kita akan sudah ada pertanyaan dari Ardiansah. Hari. Bang Cablak, ini Mak Yum. Oh, Ya, Mak Yum. Mak Yum ya. Rumah sakit di Ciputat. Santan kara dibuat kolak. Oh, pantun. Pantun. Rumah sakit. Dari pertama dong, Mante ya. Rumah sakit. Enggak baca dari pertama. Oh, Iya. Bang Cablak, ini Mak Yum. Iya. Rumah sakit di Ciputat, santan kara dibuat koplak. Dibuat kolak. Mak sakit jadi sehat, dengar Bang Cablak. Makasih Bang Cablak. Enggak, pantun yang benar, pantunnya dari pertama dong. Bang Cium. Ya, rumah sakit di Ciputat. Rumah sakit di Ciputat. Jelek. Cakep. Luar biasa. Oh, jelek ya. Iya. Oh, berarti kita sekarang kalau pantun jelek gitu. Iya. Rumah sakit di Ciputat. Jelek. Santan kara dibuat kolak. Jelek. Mak sakit jadi sehat. Jelek. Dengerin Bang Cablak. Cakep. Itu dia, cakep tuh Cakep baru terakhirnya kan Cablak yang cakep. Iya. Oh, Mak Yum ngucapin makasih tuh. Iya. Makanya mudah-mudahan tayang ini nih bisa menghibur dan bisa memberikan solusi. Betul. Itu dia. Ya, Jadi kan harapan kita adalah tujuan kita adalah Untuk- koneksi sangat bagus itu apa maksudnya? Jaringan, Oh, jaringan. iya. Biasanya kalau mah Yang dibaca bukan yang belah sini, Iya. yang belah sini. Iya, kayak kemarin saya pakai handphone, Iya. ya. Jaringannya nggak bagus. Oh. Padahal udah pakai banyak jaringan tuh. Banyak jaringan, jaringan apa aja? Ya jaringannya banyak. Jadi biar bagus. Saya pakai Excel nggak enak, Nggak bagus. nggak bagus. Saya pakai Simpati nggak bagus. Nggak bagus. Iya. Akhirnya pakai apa tuh? Pakai Tri. Oh, pakai Tri baru bagus. Bagus, soalnya saya campur sama daun paya. Oh, teri pakai daun paya. Iya, jadi pepes teri, jadi campur gitu ya. Aduh, iya itu namanya Jangan lupa terjadi. di komen, like dan di subscribe. Subscribe, Oke, betul selanjutnya. sekali. Oke, selanjutnya Karena memang ini tayangan kita dedikasikan semoga untuk menghibur di kala pandemi. Pandemi, pastinya. Betul ya kan? sekali. Daripada kita berpikir-pikir yang kotor dan jorok. Betul. Ya, karena ngeliat muka kita memang udah kotor dan jorok. Itu dia. Ya, oke. Mudah-mudahan semua nggak pada enek dan mudah-mudahan yang lagi Nggak, maaf, hamil. Kok penonton kita pada bubar ya? Iya, ini kayaknya. Oh, iya. Woi, lah jangan ditinggal. Kita lah. Oh, penonton kencing. Oh, penonton kencing boleh. Oh, kencing, oh, Ya. kencing silakan, silakan. Iya, Jangan sampai Ada telep, ada telep. Oh, ada telepon. Ini jangan sampai ditinggal juga, ini kita ntar bingung. Dan kalau misalnya penonton-penonton yang lagi live kita, yang kalau misalnya kelebihan uang bolehlah transfer ke kita buat beli rokok nemenin. Silakan, silakan. Iya. Ini kita bukan minta ya. Iya. Mohon maaf, ini Mohon- kita ya, kita iya. walaupun kita susah, tapi Iya. kita berintegritas. Jadi Betul. kita bukan minta. Kita Bukan minta. miskin sombong. Iya, maaf. Mohon maaf, jika kalian mau memberikan saweran atau mau transfer untuk konsumsi kita, mohon maaf. Iya. Kita bukan minta, kita bukan minta, kita bukan minta. Tidak minta. Tidak minta. Cuma tinggal pikiran Anda bagaimana terhadap kita. Iya. Iya. Tadi aja kalian sudah mendengarkan kan. Iya. Kita beli rokok aja setengah. Ya, karena kalau kita beli rokok full itu nggak bagus. Oh, nggak bagus. Nggak bagus. Nanti perusahaannya tutup dong. Oh, karena kita beli semua. Beli semua. Bener, Jadi beli makanya setengah-setengah. Oh, itu strategi Iya. apa? Itu strategi bisnis. Bisnis. Iya, biar orang bener. ketagihan nanti beli lagi. Oh, Dengan bener. keterbatasan, Pak. Itu dia. Iya. Jadi biar jelas, biar harus tahu. Emang orang susah mah begitu ya? Kudu banyak alasan. Orang Orang susah tuh modalnya cuma dua. Apa? Banyak alasan sama menjilat. Iya. Makanya saya sering jilat, Pak. Iya, jilat, iya. Jilat Iya, apa? Iya, bol bocah. Iya gitu. Ya udah pokoknya seperti itu. Oke. Aduh. Dan ini mohon maaf jika secara audio dan visualnya belum sempurna karena memang tadi ini kita lagi kongko-kongko. Ini sebenarnya dadakan. Tapi kalau memang responnya bagus, besok kita akan siapkan kamera yang beneran dan lighting yang beneran. Iya, enggak, kamera emang ente mau prawedding apa gimana sih? Apa pakai lighting segala? Enggak, maksudnya ini kan muka kita udah pas-pasan nih, Bang. Kalau ada lampunya mah yang nyorot, ya seenggaknya paling enggak mah agak cedangan gitu muka Itu semua kita. Tergantung masalah tentang si dana. Oh, si Dana tuh orang mana, Bang? Duit lah. Kirain saya operator gitu namanya si Iya dah. Dana gitu. Silakan yang mau bertanya, yang punya masalah, masalah keuangan, perekonomian, pekerjaan atau masalah apa aja boleh Iya, dicurhat sini. percintaan. Si Pak Ucul, oke? Oke, Jadi oke. pertanyaannya oke. Oke. O K E. Jadi ada tiga huruf. O O K E. O-nya. Orangnya baru nonton. Orang baru nonton Iya. si Pak. K-nya. K-nya kalau Anda suka jangan lupa di subscribe. Ah, like juga. Iya. Oh, itu dia apa si Pak tuh dengerin. Betul. E-nya. Nah, emang Anda harapan kita 1 sen untuk menambah jam tayang kita. Itu dia. Pokoknya buat, nah, ini penonton alhamdulillah, Bang, penonton bertambah terus. Hah? Penonton bertambah dari yang tadi 1246 yang nonton, sekarang alhamdulillah udah 11. Oh, maksudnya 11 itu adalah orang yang keluar. Iya, yang nonton berarti ini masih ribuan yang nonton. Pokoknya buat teman-teman yang sudah bergabung, selamat bergabung. Jangan lupa subscribe, jangan lupa pencet tombol like-nya. Dan kalau mau share juga boleh. Oke, ada Silakan. tunggu tunggu, Bab, ada pertanyaan. Oh, ada pertanyaan baru dari nih. Bang Denny. Bang Denny. Bang Silakan. Denny, Apa Bang, nih, Bang? saya mau bertanya nih. Ya. Kira-kira enakan naik motor apa naik mobil? Oh, Oke. ini masalah transportasi. Transportasi. Pertanyaannya adalah tadi enak. Bang, enakan naik motor apa naik mobil? Nah, menurut Prof Cablak nih mengenai transportasi ini gimana nih? Ya, kalau menurut saya, kalau dia bertanya tentang Bang, enakan naik motor apa naik mobil, kan menurut saya adalah jawabannya enakan naik bini kita. Oh, enakan naik bini daripada naik motor atau naik mobil. Iya, nggak pernah ada kan kita naik motor, motor melayani kita. Oh iya. Walaupun bener, itu iya. mobil bannya empat, nggak pernah dia melayani kita. Walaupun Tapi iya benar-benar. Walaupun mobil dan motor itu bisa goyang, iya. tapi nggak seenak goyangan bini. Nah itu kan ada lagunya. Tung keripit, ah, pakai musik dong. Oh iya, saya lupa. Iya, saya lupa. Iya, oke. Itu ada lagunya. Jadi kalau ada tung keripit, ah, hai tulang bawang. Kalau abang nggak bawa duit, bini jarang digoyang. Oh, berarti itu kembali lagi ke permasalahan Iya. uang. Jadi tadi pertanyaannya apa? Bang, enakan naik motor apa naik mobil? Nah. Berarti jawabannya adalah enakan naik Bini. bini kita. Nah, karena kalau naik bini kita, walaupun dia merem, matanya tetap di bawah melek. Oh, tetap ada yang melek. Ada yang Walaupun melek. ini kita merem, Maksudnya tetap ada. anak kita. Oh, iya, benar, Gitu. benar, Jadi dia, benar. jadi semacam itu. Oh, saya pikir bukan melek itu, Bang. Apa? Saya pikir lagi melet. Kalau melet tergantung situasi. Oh, tergantung situasi. Kalau AC-nya hidup mungkin dia melet. Oh, melet. Kalau AC-nya mati, ngelicep itu dia. Oh, Iya, karena gitu. kedinginan. Panasan. Oh, panasan, Iya, gimana ngelicep. Bapak ini? Iya, Oke, iya, memang iya. itu mau kemana kan main gitar lagi kita. Oh, iya, bentar, Ya, kita lihat jadi, dulu. Ya, kita tanya lagi. Jadi intinya begitu. Iya. Daripada naik motor atau naik mobil, mending kita naik bini kita. Iya, ini Bang Denny jawabannya itu ya. Iya, walaupun bininya itu udah kayak alien. Wah, alien. Iya, karena meleknya itu ada kampret apa kayak kampret gitu. Oh, jadi ada sayap. Oh iya, kayak alien matanya merem gitu ya. Iya. Oke, iya, benar benar. Mabok gele. Mabok gele kali. Oke, pertanyaan selanjutnya. Teman saya juga udah habis semua paketnya katanya, bingung saya mau nge-live. Hah? Mau bertanya teman saya habis semua paketnya katanya. Paketnya pada habis. Iya. Pengen nonton kita cuman paket pada habis, Bang. Nah, ini bisa Bisa pakai wifi. Pakai Kan ada bacaan wifi gratis di tiap kuburan kan suka ada tuh. Wifi Iya, gratis. Wifi gratis. Terus di tiang listrik wifi gratis. Anda bawa handphone, Anda di bapunan bacaan wifi gratis. Oh, bisa tuh internetan. Belum tentu kan bacaan wifi gratis. Belum tentu kan wifi gratis. Poster, poster doang. Posternya itu. Dari Boy Bok Yisi. Wah, ini dari ini Kayaknya dari luar negeri, nih kayaknya nih. Kop kep kap kop. Oh, Thailand. Oh, Thailand. sawadikap, sawadikap. Sawadikap, Ah, sawah itu. dijual ya. Iya. Ukur dulu. Iya. Ini dia, dari Thailand. Dari Thailand, dari Gimana, Bang? Box Ixi ini dari Instagram. Ya. Wet cup cup tip kup kap lip hap kup tip kap kap. Oh, iya. Oke. Oh. Artinya ini adalah, Bang, bagaimana kok saya kalau tiap hari kalau buang air jarang ngeden. Oke. Oh, abang ngerti juga ya, Bang, Bang. Iya. Tadi gimana? Coba saya baca dulu. Sombong amat. Oh, kap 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 kap. Kop kap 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 kap. Kop kap kap kap. Nah, Oh, itu artinya oke. tadi apa? Artinya Bang. bagaimana kalau berak saya jarang ngeden. Oh, Iya. Bang, kenapa kok saya kalau berak jarang ngeden? Karena yang bertanya orang Thailand, kita jawab dengan bahasa Thailand. Oh, bahasa Thailand. Ya. Silakan, silakan, silakan. Kop titik kap, tik ap palacip a. Nah. Oh, itu dia tadi. Coba bisa diulang? Lupa gua. Oh, lupa. Pokoknya intinya begitu ada yang kempat-kempot, langsung aja dorong. Artinya kalau kurang ngeden, banyakin makan pepaya. Oh, pepaya. Ya, kan itu pertanyaan dari untuk Thailand. melancarkan Oke. itu dia. Selanjutnya pertanyaan datang oh ini dari Irwan. Oh, dari Irwan. Oh, ini berarti kalau Irwan ini orang Indonesia. Indonesia. Orang Indonesia. Benar, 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 benar. Oke, Apa tuh, Bang, pertanyaannya, Bang? Pertanyaannya, Bang Cablak kalau kerja, wah ini tebak-tebakan. Oh, tebak-tebakan. Enggak apa-apa, tebak-tebakan Ya, kita Bang terima di sini. Cablak kalau dibuka dia tidak bisa keluar, kalau ditutup dia bisa keluar. Oh, Nih. wah ini agak sulit nih. Kalau dibuka dia tidak bisa keluar. Betul. Tapi kalau ditutup dia bisa keluar. Oke, iya. Wah, ini Dari siapa tadi pertanyaannya? Irwan. Irwan. Dari Oke. Irwan. Bang Irwan, pertanyaannya ini sebenarnya terlalu mudah buat kita. Oh, terlalu mudah. Iya, terlalu mudah ini. Ini makanya dipanggil Prof Cablak ini. Kalau terbuka dia tidak bisa keluar. Kalau tertutup dia bisa keluar. Iya. Menurut Prof Cablak itu apa? Orang beludah. Orang beludah. Ya, coba ada beludah, mulut Anda terbuka. Nggak bisa. Coba ditutup. Kena kan? Oh. Iya. Mohon maaf ini saya cuma nyontoin, bukan ngeludahin ya. Oke. Mohon maaf ini. Iya. Oh, begitu. Iya. Oh, iya. Orang kalau mau beludah. Oh iya, bener kagak bisa ya, Bang. Wah, luar biasa. Ini Prof Cablak, ini di luar nalar seorang manusia loh. Ini kalau IQ-nya rendah ini nggak bakalan nyampe, nggak nyampe. Martabak udah nyampe apa ya? Belum ini Iya. justru. Kan tadi IQ-nya rendah dia nyampe kalau saya. Oke, selanjutnya dari Wiwit Ini Abizar. ada Wiwit Abizar nih, Bang. Berak hancur, curhat wadidaw. Wah, ini. Silakan pertanyaannya. Bang, mau tanya, Kenapa? kenapa di rel kereta api ditaruh batu? Nah, kenapa di rel kereta api ditaruhin batu? Daripada ditaruhin kembang tujuh rupa, emangnya lu naruh sesajen? Iya kan? Iya. Ntar kalau Iya, taruh kembang tujuh rupa, ntar katanya sesajen. Iya, Nah. bener. Ntar katanya, wah ini mau muja siapa ini? Ini jadi apa? Gitu. Jadi seperti itu. Itu Bang Wiwin. Semoga Anda puas. Kalau nggak puas, harus puas. Harus puas. Oke. Pokoknya gimana caranya harus puas tuh, Bang. Tunggu ya, saya ngambil martabak dulu. Oh iya. Wah, martabak. Ini martabak kita sudah datang dan martabak ini di endorse langsung oleh ini, bentar-bentar kita lihat brandnya, mereknya. Oh, ini di endorse langsung oleh Martabak Bang Enjum. Martabak Bang Enjum rasanya anjing banget. Pokoknya kalau kalian makan martabak Bang Enjum, kalian serasa jadi Pokemon. Aduh, aduh. Kok muka gua nggak kelihatan? Belum. Nah, ini baru masuk tuh. Itu apa itu martabak apa? Martabak apa? Martabak makanan lah. Ini pertanyaannya kan. Iya. Nih, martabak udah datang nih. Oh, udah datang. Ini saya nyobain ya. Wah, luar biasa. Ini terima kasih. Dan ini bisa jadi salah satu inspirasi buat teman-teman viewers. Ini Bang Enjum sudah salah satu viewers dari channel ini dan dia sudah mengirimkan martabak, produk dia, dan buat teman-teman yang mau mengirimkan kopi, mau mengirimkan rokok, silakan. Karena ini Bang Enjum pun ini bisa jadi salah satu inspirasi buat temen-temen nih. Ini salah satu cara untuk berbagi juga nih. Mudah-mudahan berkah ya. Bagi dua, Wih. ke tempat. Ah. Tadi gue bagiin dulu lah. Ntar kehabisan. Bagi dua mah buat Lah, jangan sampai kehabisan kita. Bagian kita kudu banyakan, Bang. Hah? Bagian kita kudu banyakan. Nah. Ntar lihat, lah ini air putihnya kagak ada nih. Seret nih. Buset, bimbang sama makanan. Oh, Woi, lagi podcast ini, woi. Bimbang makanan. Kita bukan bimbang sama makanan. Karena emang tadi mulai ini juga kita udah dalam keadaan kelantih. Lemparan. Rokok rokok. Dan buat teman-teman yang mau menyaksikan Lah live ini, teman-teman jadi ajak-ajak, martabaknya cuma dua. Oh iya, enggak, buat besok-besok. Kalau teman-teman mau menyaksikan siaran live ini secara langsung, bisa silakan datang ke rumah saya. Cuman saran saya, jangan sampai tangan kosong. Jangan sampai tangan kosong. Pokoknya mau yang rasa keju, mau rasa kacang, mau rasa ketan hitam juga kita terima. Iya. Silakan. Jadi kita bisa ngopi-ngopi, ngumpul-ngumpul di sini, bisa curhat bareng di sini nih. Oke, pertanyaan masih di acara Berak Ancur. Bersama Cablak. Anda curhat. Oke. Seret. Taruh nguyup lah. Udah, jangan banyak-banyak. Ella. Kita Oh, si Ella ini mah. Kita nggak kebagian. Ih, penontonnya pada ini ya. Iya, penontonnya pada celutak banget ya. Martabaknya gua kunci dulu ya. Jadi kan makan martabaknya Abang Jum, martabak Bang Jum. Rasanya anjing banget. Oke, dari siapa tuh? Aduh, belangsak banget kita ini. Ah, malu-maluin aja lu. Oke, kita bertanya lagi sama Bon ah, Bang, ini kan saya Profesor. Ya, Prof, Iya. ini kan saya kemarin tuh ngeliat YouTuber tuh ya. Lihat YouTuber gitu. Hatta Gledek. Ya pokoknya YouTuber sekarang saya lihat nih, dia pada jual mobil ratusan juta, terus pada pamer mobil ratusan juta, terus pada pamer Itu rumah gimmick. MM-an. Gimmick. Iya, enggak, maksudnya ya kita gimmick apa kayak, Bang, gitu biar kelihatan keren. Ini kita mau pamer aja, rokok setengah, Bang, beli. Kalau orang pengen naik viewers, pengen naik penggemar, pada gimmick. Oh, pada settingan. Settingan, kalau kita bentar kita mah susah-susah aja. Oh, jadi kita mah jujur ya. Emang kita mah lagi susah, beli rokok aja sampai setengah. Jadi ini nggak usah kita tutup-tutupin. Nggak usah ya. Martabak berebut. Orang martabak aja itu perebut. Iya. Iya. Dan penonton jangan ketawa dong tadi. Enggak, ini kayaknya pada resebat ngeliat kesusahan kita, Bang. Ah, ilah, ini apa mau gerah Jangan lupa lagi. Ditransfer. Nggak bisa dong. Besok-besok kebagian nih. Besok besok tenang. Iya. Ini pokoknya ini mah kita nggak minta, ini mah kita nggak minta, ini kita juga nggak mau dikasihanin, kita beli rokok setengah, martabak pada berebut. Kita mah nggak minta, kita nggak minta dikasihanin. Pikiran, Bang. Ada pikiran, Mbak, udah. Penonton ada yang lapar, Pak. Itu kan martabak buat kita ya. Apa jadi dia yang teh, ini lagi live, Bang. Kentut sembarangan, Bang. Eh, kentut sembarangan. Emang saya kentut di muka situ? Ya, cuman ente Coba pakai musik, pakai musik. Coba, coba dulu. Cuman ente di sampingnya aneh pisan ini. Aduh, mudah-mudahan nggak masuk. Backsound. Backsound. Oh, backsound. Ya, coba, coba. Mudah-mudahan nggak masuk suara itu. Coba. Eh lah, ini Coba. host ini diberakin loh. Angin, angin, yang namanya angin, kalau tidak dikeluarkan, jadi masuk angin. Angin, ada angin bara, Bara. ada angin badai, Oh iya, bener, angin kencang. Angin di dalam perut. Oh. Itu yang disebut kentut. Kalau dikeluarin pasti buka cemberut. Aduh. Ya kan? Ah, kentut itu emang nggak boleh ditahan, Bang. Kalau ditahan akan jadi penyakit. Betul. Ini sebenarnya bukan contoh nggak baik, bukan, tapi memang harus pada tempat-tempatnya. Itu dia. Mohon maaf. Ridho Roma batuk. Aduh, oh iya, Ridho Roma batuk. Oke, Kita balik lagi nih. Dari Bonar ZMM. Bonar ZMM, Bang Cablak mau Woi. tanya. Kenapa jembatan kok dibangunnya tidur? Bagaimana? Ini bagaimana sih nanya? Bang Bener. Caplak mau tanya. Bang, Bang, kenapa jembatan dibangunnya kok tidur? oh, Dibangunnya tidur. Kok jembatan di kenapa jembatan kok dibangunnya tidur? Kenapa jembatan dibangunnya tidur? Karena waktu pada malam hari jembatan tersebut minum inek atau intisari. Oh, Jamu, ngeplay jamu. dia Ngeplay. maboy, maboy. Ya kata yang namanya orang mabok mah dibangunin kek. Mau bagaimana? Yang penting gue mah nggak kan nggak peduli. Iya ya udah pokoknya udah Ngeplay. ngeplay. Jadi kenapa jembatan kok dibangun tidur? Iya. Ya karena dia kebanyakan minum inek. Oh, udah Wah, saking iya. ngaboy, Iya, aboy. aboy. Itu jawabannya. Pasti Anda puas. Kalau nggak puas, gue sumpahin lu mabok. Selanjutnya dari Prinsip. Oh, dari Cikarang Dari hadir Cikarang tuh. Woi, hadir. Cikarang apa kabar? Cikarang hadir. Piye kabare Cikarang? Woi. Cikarang hadir. Kok jempol ya? Cikarang hadir, oh begini dia. Oke, pertanyaannya adalah Mak Iyum apa? Mak Iyum mau dong. Enak bener romannya. Oh, Ardiasari. Iya. Jadi Anda diwajibkan untuk bertanya. Mm-mm. Untuk bertanya silakan. Tapi nggak apa-apa nih, Bang. Iya. Misalkan mau sapa-sapa juga silakan. Oke, prinsip ini bilang kentut bikin nikmat. Wah, kok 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 gitu kata dia. KW KW KW. Oh, bukan asli berarti ya? Iya. KW. Berarti kentut Anda palsu. Wah, kentut palsu. Itu bacanya KW KW KW. Itu ketawa, Bang. Kalau bocah sekarang itu kalau ngetik ketawa itu KW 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 KW. Padahal emang Kalau ketawa itu tulis ya ketawa ketawa ketawa, kita baca pun akan ketawa ketawa, itu kan banyak KW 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 KW. Lah kan emang orang ada apa ketawa KW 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 KW. Nah. Emang ada kagak kan ya? Nggak ada, yang ada cuma dia doang. Wah, Bang. Kentut bikin nikmat. Kentut bikin nikmat. Tapi nikmat belum bisa bikin Kentut. Nah, itu ya. Itu dia, benar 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 benar. Jadi emang semua itu harus bersangkut paut. Bang Jum martabaknya habis. Ah, wah habis Iya, ini. Ini nggak ada yang berani makan. Emang apa? Takut tuh kita. Iya. Ini kalau bisa emang kita makan martabaknya pun irit-irit. Jangan sampai kita masih streaming martabak udah habis. Bahaya. Irit jorok cebok. Itu cepirit. Oh, iya. Oke, selanjutnya pertanyaan. Ayo silakan, Bang. Aduh, ngopi dulu. Pokoknya buat teman-teman viewers jangan lupa like, subscribe dan di komen silakan yang mau tanya-tanya juga. Penonton, Curhat. kebetulan ini yang nonton turun naik. Turun naik, Bang. Iya. Oh, kayak apa, Bang? Datang aja ke kedai kita di depan DTC, di depan DTC, Mall DTC. Oh, ada yang nanya. Enggak, Depoknya mana, Bang? Kedainya di mana nih, Bang? Gue dia bilang gitu. Nanyain kedai, gue jawab gitu. Dia, saya pikir mah dia nanya lagi buat acara biar hancur. Itu malah nggak alamat. Loh, ini kan ada duitnya. Iya, bertanya kemari. Iya, maksudnya ini kan kita lagi live ini, itu mah beda urusan. Oke. Bang, apa perbedaan jamban dan sama helikopter? Wah, ini pertanyaan yang cukup menggunakan logika nih, Bang. Bang, apa perbedaan jamban sama helikopter? Silakan Prof Cablak. Kalau bahasa orang dulu tua, zaman orang-orang tua kita, jamban itu berasal dari kata orang-orang India kuno. Oh, jamban itu berasal dari kata-kata orang India kuno. Ya, jambane, jamban hore. Ya. Oh, ada lagunya itu. Jamahe, jamahoe. Nah, jamane, jamane he, nehe. Sampai dibayar sama Mansur S. Iya, kau benar benar. Kau umpama ikan terering. Aku nah. Kalau helikopter itu sebenarnya dari Arab. Oh, helikopter dari Arab. Iya, dulunya sebutannya bukan helikopter. Apa tuh, Bang, dulunya? tuh? Alikopter. Ali. Kopter karena depannya pakai al. Oh, iya kan Arab itu biasanya identik dengan al. Buah-buahan alpukat. Alpukat. Terus ada lagi kalau tanggal? Tanggal itu almenak. Almenak. Oh. Kalau Jangan susah-susah ya. Kalau besi. Aluminium. Aluminium. Oh, itu karena depannya al, makanya itu sebenarnya dari Arab. Iya. Kenapa disebutnya dulu bukan ya dulu di Arab itu helikopter. Helikopter sebenarnya bukan helikopter Iya, ya. Oh, bukan. Karena itu orang-orang sini aja Orang yang sini aja merubahnya yang menjadi berubah. helikopter. Itu jadi itu. Apa jangan-jangan helikopter itu dulu temennya Heli Gukuguk? Itu anjing. Iya kan, Heli Gukuguk. Ah, bisa juga Heli Pertanyaannya tolong jangan bikin saya pusing. Pertanyaannya kan apa perbedaan jamban dan helikopter? Oh, itu jamban dia. itu adalah bahasa India kuno. India kuno. Iya, ada lagu jamban nih, jamaho, we orang Oh. jamahe, na na ne ne ne. Gitu. Orang Indonesia mendengar pas begitu dia dengar, ah, jamban, jamban, jamban. Jamban, iya. Oh, beneran lagi pada pengen berak. Nah, Makanya, ah, gue berak di jamban aja dah. Ya, Itu, jadi biar hatinya juga Ah, senang berak sambil di pantat, Pak. Bukan di jamban. Jamban itu tempat. Oh, tempatnya. Iya. Berak di pantat, Keluar di jamban. di Oh, gimana? Ya udah, langsung kita pertanyaan selanjutnya. Oke, itu Oke. dia, mudah-mudahan menjawab dari Bang Friendship. Ya, karena orang ini pasti penuh dengan prinsip. Sip. Oke. Ah. Korek dong, korek, korek. Korek, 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 Penonton. korek. Nah, korek dulu. Ada kentut ya. Nggak keluar Katanya, ya. katanya mau korek. Iya. Itu gua apa aku dikorek gitu, basah dong ya. Wah, iya. Oke, dari siapa nih kita boleh bertanya lah kita Oh, ada bakal telepon tanya. dulu. Telepon. Halo, dengan siapa? Halo? Halo? Nanti ada kuota nggak ini? Ada, ini kan suaranya. Halo? Gedein apa gedein? Udah. Halo? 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 Passwordnya? Passwordnya? Ini kita bisa juga melayani live line telepon ya. Ya, Bisa halo? WhatsApp atau Ah, telepon. putus dia ngambek kali ini. Oh, putus. Iya. Kayaknya udah nggak cocok, Bang. Udah nggak cocok. Makanya putus. Jaringan, Pak. Oh, iya, jaringan. Coba kita telepon. Nah. Coba. Kok bikin teh? Nggak usah. Ini tolong, ini lagi live, jangan terlalu banyak berisik, Bang. Iyalah. Kalau ada jangan teh. Kenapa? Mie aja, mie. Apa? Lantai. Ya kita telepon lagi. Aduh kok mati ya? Halo? Oh mati ini ya, mati, ya, Oh, mati. Mati. Dia biasa jaringan memang kalau seperti ya boleh yang mau nanya-nanya lewat via telepon. Telepon, Iya, via telepon, telepon, boleh lah, WhatsApp, WhatsApp. silakan, Iya. Instagram atau live chat di sini juga silakan. Iya. Halo? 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 Oh, Udah. udah apal dia muncrat, Bang. Dengan siapa Mbak E? Lagi muncrat, lagi muncrat. Lili Kasum. Lili Kasum. Lili Kasum. Lili Kasum. Berarti Kasum, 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 Kasumbat kali ya. Oh. Mampet nih. Oh, Ya. oh iya. Ya, iya, benar. pertanyaannya apa Mampet. Mbak Lili? Ini, saya mau tanya, Iya. kenapa odol buat gosok gigi gitu ya? Kenapa bukan buat mandi gitu ya? Oh. Oke. Oke, terima kasih. Apa jadi Pak Kasum. jawabannya apa? Apa pertanyaan tadi? Kenapa odol buat sikat gigi? Ya, gosok gigi gitu. Kenapa nggak buat mandi? Kira-kira gimana tuh? Buat badan gitu bisa nggak tuh, Prof? Kira-kira solusi apa namanya pendapat Profesor itu? Nah, ribet, ribet, Ini dia ribet aja sih ngomongnya. Ribet, ribet, Tapi ribet. saya udah paham, Bang. Ya. Jadi dia itu bertanya, Bang, Prof Cablak, kenapa odol itu digunakan untuk sikat gigi, bukan untuk mandi? Nah, apakah odol itu bisa digunakan untuk badan? Nah, ini dia. Pertanyaannya adalah kenapa odol itu digunakan, digunakan untuk sikat gigi, bukan untuk mandi. Mandi. Oke, jawabannya adalah, kenapa odol itu dibuat mandi? Kenapa? Gimana? Kenapa odol itu dibuat untuk sikat gigi? Untuk sikat gigi, bukan untuk mandi. Iya. Jawabannya menurut Prof gimana nih? Sebenarnya odol itu bukannya buat gigi. Oh, bukan sebenarnya ya, pada dasarnya. Pada itu ya. dasarnya odol itu untuk apa sebenarnya, Bang? Apa sih ya? Ini apa ya? Parah ditolak. Parah apa sih maksudnya ini ya? Pak, itu teleponnya Ya, ditolak. halo, ya lagi syuting dulu, tunggu. Ya, ini apa sih ini dia? Kita jadi ini apa sih? Ini si Anu, si Samito ini. Kena parah ditolak. Bukannya ditolak, kita lagi kerja ini, lagi live. Deh. Kagak ngerti ini dibilangin. Apa Tuh. gimana? Kasminto Pantura. Selamat malam Bang, tuh nggak siaran. Woi. Ini sih katanya parah ditolak, emang gua tolak sih si Anu siapa? Panggilan itu, Iya sih, panggilan yang siapa? ditolak. Oke, apa tadi pertanyaannya? Apa pertanyaan? Mbak, Mbak, pertanyaan diulang, Mbak. Telepon tadi. Bukan dia yang nanya kan tadi udah telepon. Kan kita suruh biar telepon. Oh iya lupa. Lupa. Apa pertanyaannya? Jadi orangnya dia juga. Dia juga. Cuma lewat telepon. Oh iya. Saya lupa. Oh jadi begini tadi pertanyaan dari Pok Kusum itu. Hah? Jadi Bang, kenapa odol itu untuk sikat gigi? Bukan untuk mandi. Nah itu, apakah odol bisa untuk mandi? Badan. Untuk badan gitu. Tergantung dari pengguna atau si pemakai tersebut. Oh tergantung. Kalau Gitu. misalnya laki-laki, kalau misalnya laki-laki mungkin digunakan untuk mandi sebagai pelumas. Pelumas. Iya. Oh, agak Iya. panas ya kayaknya. Kalau untuk laki-laki. Iya. Itu iya. Iya. Itu Nah, kalau perempuan itu biasanya odol bukannya untuk gosok gigi, Untuk apa, Bang? pembersih kuku. Jadi harus tahu perbedaannya. Oh, berarti tergantung siapa yang menggunakan. Nah, kan Oh. odol. Oh, ada artinya. Oh, Odol dua suku kata, o dan dol. od. Nah, o, odol. Iya kan? Oh, O-nya itu orang semuanya tahu warnanya putih. Orang semua tahu warnanya Iya, putih. iya. Dol. Dolnya double dipergunakan baik untuk yang atas dan yang bawah. Bawah. Oh, Tuh. berarti jawabannya ada tergantung siapa yang menggunakan. Apakah laki-laki atau perempuan? Betul. Kalau laki-laki bisa untuk pelumas, walaupun ntar bisa ujung-ujungnya jadi baal. Iya. Atau untuk perempuan untuk membersihkan kuku. Bang, kalau buat pelumas pakai odol, Bang. Nggak, maksudnya buat rantai motor. Oh, rantai. Oh, pelumas itu. Selanjutnya dari Kasmito Pantura. Itu dia. Nggak siaran. Jawabannya adalah tidak. Tidak. Iya. Simpel ya. Saya pikir kita jawabannya agak agak berat gitu, ternyata tidak. Oh, Tidak. simpel. Iya, Oke. kan ini acaranya berak Ancur ya. bersama Cablak Anda curhat. Iya. Tuh. Nah, ini siapa nih? Marusi. Dua orang. Marsusi, Marsusi. Oh. Ya, ini telepon lagi baik ini. Iya. Iya, tuh bagian aku matiin baik. Iya, Tuh. oke Penggemar dia. abang yang ngebel. Oh, penggemar Oh, abang. penggemar itu dia. Karena kita juga menerima line pertanyaan langsung lewat WhatsApp. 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 Oke. Nah, ini dari Marsusi Marsusi. Kata dia, lihat di live-nya aja lucu, apalagi nonton aslinya. Ya, Aslinya nggak lucu. justru kalau aslinya bukan lucu, kesian. Rokok cuman setengah, kopi 2 gelas bagi 5, Curhat lagi martabak aja. sebungkus Nggak, jadi Anda belum suruh bertanya, aku udah nanya lagi aja. Iya, kan acara curhat. Iya. Ya, Anda curhat, kami pun ikut curhat. Iya. Ya. Jamal Udin, gimana kabar Bang Cablak? Oh, Ya, ini dia. oke, jawabannya adalah baik. Baik. Oh ya, salam dari Kasmito Pantura, salam Oh. ojol se-Indonesia. Itu dia, Oke. Bang Orang Kasmito. lompat disebutnya ngajol. Cakep. Ngajol melewati namanya kawat. Artinya Salam hormat buat teman-teman ojol. Ya. Semoga teman-teman ojol sehat walafiat. Amin. Tuh buat salam ojol se Indonesia. Nanya dong, nanya. Jangan nanya gini apa punya solusi masalah rumah tangga. Mungkin dia belum tahu, Bang. Jadi di Berak Ancur ini bersama Cablak Anda curhat. Jadi kalian bisa menanyakan sesuatu, bisa curhat sesuatu mengenai percintaan, pekerjaan, rumah tangga, ekonomi, sosial atau apapun nanti akan dijawab langsung oleh Prof Cablak. Oh, gitu. Bagus dong pantunnya tuh, mantap. Pokoknya jadi ini memang segmen kita buat untuk temen-temen yang mau curhat, mau menanyakan solusi tentang apapun, tentang kehidupan, cinta atau apapun. Makanya jangan lupa di like. Ayo silakan, silakan, silakan. Nih ada nih dari Jamal Udin Udin kata dia nih. Udin Udin aja, jangan Udin Udin. Oh, ini bertiga berarti dia. Jamal Udin Udin. Ya, ini namanya boros ya. Wah, dia nanya patungan ini Patungan. nanya. Ini Si Udinnya namanya kulkis itu. patungan ini dia. Nih, Bang. Kenapa? Bukan ini. Baca. Ngapa jadi disautin? Bang, pengen balikan sama mantan, gimana caranya? Nah, ini dia. Anda tengkurap dulu. Tengkurap dulu. Ya, tengkurap langsung. Balikan. Iya. Iya, kalau nggak tengkurap, bagaimana mau balikan? Nggak bisa. Iya. Karena udah, oh iya, Iya, itu karena udah jawabannya. celentang, udah Celentang. terbalik. Oh, dia Bang Jamal Udin Kan Udin. lu pinter, profesor Iya, kan. iya. Pokoknya kalau ente pengen balikan sama mantan, Tengkurep dulu. Nah, kalau udah tengkurep baru ente balikan. Nah, Oh, penggemar Anda yang gua bahas aja dah. Kita lagi live gitu ya. Iya, bilang Iya. Ini lagi live. Kita lagi live di YouTube gitu. Live ya, lagi live di kutub. YouTube. Jauh, Kutub emang beruang sama kutub. Denny kepencet sore. Maksudnya apa nih Denny kepencet sore anu nih? Oh, si Oke. Denny. Oh, dia telepon lagi. Oh, ini iya. dia, kita Oke, akan menerima kita akan, pertanyaan lewat sambungan telepon WhatsApp. Sambut telepon WhatsApp, pengen tahu ini biar kira-kira Ini jangan blok loudspeaker. Belum diangkat kan kita yang telepon. Tuh kan ketahuan. Iya, kita yang telepon gimana sih? Kita yang telepon kan ini. Ah, agak kompak ini ente. Iya ah. Orang dia baca kemencet sorry. Ah. Nah. Oke, selanjutnya. Kena Kasmito Pantura. Oke, kenapa kalau malam minggu kok pada pasangan? Nah, ini tentang percintaan lagi nih, Bang. Kita mengalami Coba, pakai masalah. musik. Oh, Oke, oke. jawabannya Karena pakai musik. ini harus romantis. Harus Bang. romantis. Benar. Ya. Rumah atapnya tinggi, terbuat dari bambu. Cuma abangku pilih dan yang selalu ku rindu. Udah, ntar kena copyright kalau Oh iya, bener, iya. Jangan. Oke, pertanyaannya sahabat. Itu dia. Halo, dengan siapa di mana? Halo? Dengan siapa di mana? Silakan, pertanyaannya apa? Ya, dimatiin lagi. Dia belum nyambung ini. Mungkin sambungannya kali kita telepon. Iya. Oke. Oke, selanjutnya ada siapa di situ? Oke. Itu jawabannya itu. Tadi Bang Kasminto Eh. Pantura. Jadi malam minggu itu pada pasangan karena memang sudah diciptakan sebuah lagu yang indah Nah. dari Bang Haji Rhoma Irama. Betul. Makanya harus berpasangan ketika malam minggu. Oke, pertanyaan lagi. Jadi Kasminto Pantura, jomblo itu gimana sih? Nah, Jomblo. Jomblo ini menurut Jom itu ada dua jomblo, dua suku kata. Oh, dua suku kata Iya. ada artinya itu ya. Iya. Jom. Jomnya itu berarti dulu bahasanya jom jong. Oh, jong. Kosong. Oh, jong ya, tirai begitu dibuka jong, oh, Jong. kosong ya. Blo, Blonya blow on. Udah kosong, Blow on. Blow on. Jadi jomblo lu. Oh, iya Saya benar keselak. benar. Jadi jomblo itu definisi dari jong dan blow Blow on. on. Oh, makanya disebut jomblo. Ya. Makanya jomblo itu kan biasanya kerjaan orang kalau jomblo nih planga, plongo, planga, plongo. Gila dah. Iya, iya kalau gila, kalau planga, plongo bau dah. Oke, masih di acara Berak Hancur. Hancur bersama Cablak. Anda curhat. Ayo silakan lagi. Jadi apa? Korek. Ah, itu Bang Kasminto Pantura. Semoga menjawab. Oke. Kok suka menjawab? Semoga terjawab pertanyaan. Iya. Kita yang jawab gimana? Oh, iya. Selanjutnya Oke, dari mana ini? Pertanyaannya dari Bang Junet. Finishing. Junet Finishing. Iya. Oh. Pak, mohon maaf, kapan angsuran dibayar? Ini Ah, ini pertanyaan dari Bang Junet Finishing. Dia menanyakan, "Pak, kapan angsuran dibayar?" Nah, menurut Prof Cablak ini pertanyaan tentang apa nih? Angsuran. Oh, tentang angsuran. Jadi dia itu menanyakan, "Pak, kapan angsuran dibayar?" Ah. Oke, jawabannya adalah tanya sama si bapak. Tanya sama si bapak karena dia nanyanya Pak. Oh. Berarti dia nanya bapaknya. Nah, iya, tanya bapaknya kapan dibayar? Berarti kan dia nggak punya duit ini. Minta sama bapaknya. Dia nagih bapaknya itu sebenarnya. Oh, berarti gitu Bang Junet. Junet. Jadi ente salah kalau WhatsApp Bang Cablak. Harusnya ente WhatsApp bapak. Teh, teh. Teh, teh. Teh, teh. Kita lama-lama berak air. Emang adanya air doang. Panas banget. Panas. Melepuh. Iya. Ya, yang mau curhat boleh. Oke. Nah, Nah, ini kata Bang Kasminto lagi nih. iya, apa? Enak nggak sih kalau ngejomblo? Ini nanya siapa sih? Kasminto Pantura. Yang tadi? Mm-mm. Nggak enak. Nggak enak. Nah. Kenapa emang nggak enak? Dia mulu yang nanya. Iya, nggak enak. Dia mulu yang nanya yang lain apa? Iya, yang lain. Oh, ini dari Bang Kiki Ramdan. Sama ini tadi juga. Nggak Bang, apa-apa. Daripada nggak ada yang nanya pisan. Oh iya. Kita yang keder mau ngomong apa? Nggak apa-apa, biarin aja. Manjang-manjangin durasi. Bang, Bang, Ya. Saya mau nanya apa ya? Nah, ini Nah. dari Bang Kiki Ramdan. Apa tadi? Bang, Bang, Hah? Saya mau nanya apa ya? Apa ya itu adalah sejenis yang disebut kelapa dan pepaya. Oh, itu singkatan kelapa dan pepaya. Apa ya? Apa ya? Ya. Oh. Jadi apa ya itu adalah singkatan dari buah-buahan. Buah-buahan. Kelapa dan pepaya. pepaya. Makanya disebut apa ya? Nah, Oh, oke. iya. Dan itu bisa jadi urap ya, Bang? Tergantung. Tergantung. Kalau emang dia kekedik mulu bisa urap. Kurap. Oh iya. Itu kurap. Itu ada lagunya, ada lagunya. Oh, ada lagunya. Oh iya. Kita mainkan lagu lagi. Iya. Lumayan memanjang-manjangin durasi. Iya. Kurap rasa engkau kan mengerti. Itu walau dipandang kurang. Nah, itu ya. Ini saya bisa nyanyiin grup band Jigo ini. Iya ini. Lucuan saya soalnya. Emang udah lama nggak manggung, Bang. Iya. Saya mau ngerokok lagi ya. Ya nggak apa-apa, silakan. Rokok aja juga mati ini. Nah, ini dia. Pokoknya buat Bang Kiki Ramdan, karena tadi apa ya itu antara kelapa dan pepaya, saya sarankan jangan terlalu banyak karena itu bisa kremian nantinya, Bang. Oh iya. Kalau kebanyakan. Nah, oke, kita lanjut lagi. Di sini ada YT share game. Nah, itu kata dia dia mau bertanya, tahu nggak? Oh, share game berarti dia suka main game ini bocah. Oh iya, pemain gamer Gamer gitu, ini. ya. Iya. Dia pertanyaannya adalah, tahu nggak kamu? Tempe lah. Oh iya. Itu kan tahu nggak? Tempe. Kalau bukan tahu berarti tempe ya? Tempe. Oh iya, bener. Itu pertanyaan pertama berarti. Tahu nggak kamu? Tahu, tahu. Oh, tahu ya, Bang. Lembek berarti. Ya, itu kan tahu nggak kamu? Lembek. Kita iya, orang. Tahu nggak kamu? Kita orang. Ini nuduh, ini Nuduh. nuduh sembarangan. Nuduh Ini ini. bisa mencemari nama Tuh, nih, baik. Tahu nggak kamu? Alasan ninja. Kita kata ninja. Emang kita pakai masker? Ini. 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 Ini dia. Emang kita dikata ninja. Nih, Emang kita tahu nyari nggak barang? kamu? Apa alasan ninja memakai kain? Emang dia jualan legging? Dia pakai kain urusan dia. Ngapa nanya sama kita? Ninja pakai kain kayak pakai apa? Itu ninja yang soleh berarti. Amanah berarti ya. Iya. Syariah tuh. Tuh. Iya, kata dia. Nih, kan tahu nggak kamu apa ninja memakai kain? Urusan dia untuk penutup kepala. Ya daripada nutupin kaki. Nih, ini benar. Kenapa ninja memakai kain untuk penutup kepala? Iya, Lah, masih mending menutup kepala. betul. Coba kalau dia nutup nutup Aurat. Aurat. Ah, Nah, ini karena anak pertanyaannya suka bodoh ini dia. Iya. Ini dia, Bang, kadang-kadang lebih baik jangan nutup kepala. Betul. Mending nutup urusan. Urusan. Iya. Tunggu. Jadi kalau kita udah nutup urusan, Tunggu, tunggu. itu Ini enak. kita hidup sih. Hidup. Jangan berarti. Iya, benar. Mending kita nutup urusan. Ini nggak ada yang transfer apa ke kita ya? Enggak, ini nggak ada yang merasa kasihan gitu sama kita ya. Ada. Udah ya? Belum. Udah kali ya. Kita gue lihat jam dulu. Iya. Udah 2 jam. Tanggung dikit lagi. Dikit 4 lagi. jam aja udah biarin aja ya. 4 jam. Pujuk lah. Ngapa? Enggak apa-apa. Ayo mau bertanya masih di acara Berak Ancur bersama Cablak Anda curhat. Wah, kita disalahin. Salah, Bang. Salah, Bang. Nah, ini nuduh lagi aja. Kita ini bukan pemain bola, jadi kita itu bukan salah. Betul. Nah, kalau salah itu pemain Liverpool. Betul. Muhammad salah. Ini maksudnya kadang-kadang. dia salah. Ini kita jawab kita tadi dia salah bukan pemain. Oh, bukan pemain Ya, bola. ini nuduh salah. Udah tahu salah nggak perlu ngebilangin. Nah, Nah, ini seharusnya Anda itu harus punya integritas tinggi. Betul. Udah salah kita dijamin aja. Iya. Kira kita ditangkap polisi, dia cuek. Iya. Kacau nih. Ini Iya. memang nih yang seperti ini nih yang harus ditindak. Rokok lagi ya? Iya. Oke, mungkin ada pertanyaan dari Bang, mau nanya? Silakan. Ya, silakan. Tanya apa? Bang, bang. Ah, ah. Gagu dia mah. Oh iya. Oh, pantas aja tadi. Kalau dia nanya kita yang bingung. Iya. Ntar, gitu begitu. Oh iya, Jangan, iya, jangan, iya. jangan. Ya itu pernah kejadian dulu itu. Oh, pernah kejadian tuh? Iya, ada kejadian. Ada cerita pribadi Iya, tuh. ada Gimana di suatu ceritanya? konser musik dangdut. Di suatu konser musik dangdut. Oh iya, Terus ada orang terjadi apa? orang maaf, mohon izin, mohon maaf. Iya, mohon orang maaf. tunawicara itu tak bisa bicara minta lagu. Ada. Oh, dia Gitu. dia mohon maaf ini bukan, ini hanya sekedar cerita. Jadi Iya. ada orang tunawicara atau gagu gitu, dia meminta lagu kepada Pembawa penyanyi. acara. Oh, MC-nya Iya, kepada pembawa MC. acara. Gimana Dia- tuh ceritanya? Pakai kode. Pakai kode. Oh, dia manggil Mulai sini apa ya? sini sini. Oh. Dia bilang begini. Oh, kata gua jangan jorok kata gua. gitu. Kata MC-nya. Kata iya kata jangan jorok. Wah, Kata itu dia, wuh, gitu. Itu si gagu bilang begitu ke MC. Iya. Minta lagu bilang begini. Karena saya merasa terpanggil, saya naik ke panggung. Oh, untuk menjelaskan. Menjelaskan, Pak, maksudnya Bang, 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 saya minta lagu. Saya minta lagu. Lagunya cincin kawin. Oh. Gitu. Jadi si maaf tunawicara itu meminta lagu cuma karena nggak bisa keterbatasan bicara, dia minta pakai gerakan. Jadi dia bilang, Nah, itu. "Oh, jadi itu Bang, Bang, Saya minta minta lagu cincin. cincin kawin." Ya coba dia cincin kawin, cincin Oh. kawin. Lagu Rhoma Irama. Cincin kawin. Iya, ya, itu untung MC-nya nggak bangor. Iya. Kalau bangor, Bego. kalau bangor mau di mana? Iya. Cincin kawin ya? Cincin kawin. Sudah. Bagaimana lagi cincin? Saya juga lupa, Bang. Iya. Teng terareng tong teng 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 gitu. Selama setahun Kau di negeri orang. Na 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 nemuimu. Aku ternyata na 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 Dicari. Itu dia. Cincin. Rokok saya mati mulu ngapa ya? Itu. Ya, keterbatasan berarti ini juga. Ya, dari ngambek. Ini yang tadi Oh, bertanya masalah iya. masalah apa? Pakai ninja, pakai tutup. Salah. Ini Bang jawabannya. Bayangkan kalau daun pisang di kepala. Dikira nasi bungkus terbang. Oh. Ini apa sih maksudnya ya? Nah. Ini apa nih ya? Ini Bang jawabannya. Oh. Bayangkan kalau pakai daun pisang. Oke, kita bayangkan dulu. Bentar lo. Oke, kalau di kepala gue bukan daun pisang. Apa tuh? Pakainya? Nah, itu kalau nggak salah. Lah tidur. Gue lagi nungguin. Iya. Gue pikir mau. Iya. Jadi Tidur. ini orang yang kadang-kadang spiritualnya kurang lengkap ini. Spiritual kurang Iya, kuat. iya, tapi ada yang bertanya, tapi ada yang menjawab. Ini. Kalau dia. ada yang memang bisa menjawab, ngapa harus bertanya? Itu Iya, dia. Aduh, abang ini kadang-kadang suka rasanya anjing banget. Iya. Oke, selanjutnya mungkin ada yang bertanya lagi? Coba Silakan. kita lihat di sosial media dulu Ya di sosial media. atau di WhatsApp. Ini harus mungkin. pakai ini nih, handphone saya. Pakai apa? Harus pakai sunblock. Sunblock. Karena ini berminyak handphone saya ini. Oke. Apa nih? Monyet. Dia ngatain. Oh, terpisah-pisah pertanyaannya. Spasinya Iya. kebanyakan. Ini Iya. kalau nulis spasinya dikit aja. Iya. Apalagi kalau depan monyet, jadi kita merasa wah ngatain ini. Makanya kita kunyuk ya. Iya, ini. Lalu Oke. kita bagong. Nah, kenapa Bagong jalannya nunduk? Kenapa emang Bang? Karena dia malu punya bapak Bagong. Itu. Iya. Iya. Dari Fahrul. Oh, namanya sangat luar biasa. Fahrul. Fahrul. Bang, saya mau bertanya. Gimana? tuh? Iya. Berak. Berak lagi aja. Enggak, maksudnya ini kan passwordnya. Oh, Iya. berak hancur. Berak hancur, cebok dong dia bilang seperti itu. Oh, ya. cebok. Iya, Oh, bagus juga berarti, itu, bagus cebok berarti cemilan dibobok. Cemilan dibobok. Iya. Kagak Karena nangkep. kalau kecil dikit-dikit cemilan dikit. Oh, kalau dibobok banyak kan. iya, benar. Saya mau nanya, monyet kenapa monyong? Nah, ini silakan. Monyet kenapa monyong? Iya. Oh, itu. Dari tuh. Bang Fahrul. Lewat Instagram. Instagram Ya, tadi monyet kenapa monyong? Pertanyaannya begitu. Nah, menurut Prof Cablak kenapa nih? Jangan saya yang jawab, karena saya monyong. Takut kalau saya jawab saya monyong, terus saya monyet. Oh iya, benar benar benar. Begini, jadi ini saya mohon izin ini saya yang jawab ini. Ya, silakan. Monyet kenapa monyong? Karena mereka berdua itu sama-sama depannya mo. Iya kan? Iya. Monyet, monyong, Iya. Karena depan sama-sama mo. Mo. Nah, itu dia. Nah, kalau misalkan manyet berarti bukan monyong, manyun. Nah, Oh, karena iya. depannya emak. Oh, Iya kan? Itu jawaban yang benar. Itu jawaban yang benar. Nah, Jawaban menurut acara kita apa? Kenapa monyet mulutnya monyong? Nah, kalau dari menurut Prof Cablak sendiri nih sebagai Pegel banget itu. Iya, ini kita sila ini live apa lagi? Jadi begini, kenapa monyet mulutnya monyong? Kenapa, Prof Cablak? Karena waktu monyet itu dilahirkan dinamain kunyuk. Dinamain kunyuk. Nah, sebenarnya. Nah, lalu kunyuk, kun dan nyuk, jadi artinya waktu itu di Sunda. Oh, itu dari bahasa Sunda karena memang lahirnya di Sunda. Nah, terus pindahlah ke Jawa disebut kete. Kete. Nah. Oh, dia berimigrasi dari Sunda ke Jawa, Kete. dipanggillah kete. Di perjalanan Di perjalanan. monyet ya masih umurnya masih di bawah umur. Masih belia, Belia, pengen nete, Oh, pengen nenen. Pengen nenen. Oh. Nah, emaknya nggak ada, adalah seekor gajah. Seekor gajah, Gajah karena kan maknya nggak ada. Gede tuh kan Iya. gajah. Dia nete lah sama gajah. Dia nete sama gajah. Pentilannya kan gede gini. Oh Gajah iya, mah. karena badannya juga gede ya. Iya. Benar, Dia benar. nete lah sama gajah. Terus Gua gimana tuh? berusaha untuk, dia kan mulutnya kecil, mau tetek pentilan gajah gede, kelomo. Oh, Jadi monyong itu dia. jadi begitu. Sebenarnya mah dia normal, cuma Normal. karena neteknya sama gajah, yang tetenya kegedean, Betul. jadi dia kepaksa begitu ya. Iya. Nah, iya monyong. Makanya Oh. kalau yang tetenya gede-gede udah pasti gajah. Gajah. Iya. Oh, berat. Kalau dulu ente nete sama gajah berapa lama? Monyong. Itu ente monyong juga saya. Berapa Kali lama ini kira? Nggak, kali ini pentilnya emang gede, Pak. Iya, beneran, ini beneran. Beneran, beneran. Nah, tapi bukan gajah ya. Tapi bukan gajah, pentilnya gede. Pentil gede. Pentilnya gede. Anda Tapi tahu bukan pentil? gajah. Anda tahu pentil? Pentil itu apa? Pentil itu adalah jenis yang ada di ban. Oh, pentil. Kalau pentil yang di hidung. Upil. Nah, kalau upil itu yang kecil di sini nih. Nih, yang suka nongtot kecil nih, ya kan? Kutil. Kalau kutil di selangkangan, Pak. Itu tit. Disensor. Ya, jadi itu. Nggak yang nanya lagi udah bosen nih. Ya, oke, ya udah cukup sampai sini live kita. Mohon izin, mohon maaf, ini cuma sekedar Ini hanya hiburan. untuk hiburan semata dan Oh, mudah-mudahan semata berempat lah, ke empat mata nih, empat. Hiburan empat mata. Oke. Tapi kan banyak yang nonton. Oh, empat mata Ntar kan. hitung lu. Enggak punya acara TV. Oh iya ya. Bukan empat mata, ah punya TV juga. Bu, punya TV juga. Pokoknya ini hanya untuk Berak hiburan. lah, berak hancur lah. Berak Ancur ini hanya untuk hiburan. Di kami ini berniat untuk menghibur teman-teman di kala pandemi seperti ini. Jadi biar teman-teman tuh terasa fresh dan imunitas di dalam tubuh pun semakin terjaga baik. Makanya semoga ini tayangan bisa menghibur Bentar, dan tunggu. Pakai musik penutup ya, Pak. Oh, Pakai musik. oh iya ntar. Oke. Semoga tayangan ini menghibur dan jika ada yang menyinggung siapapun, kami mohon maaf. Betul. Dan Karena tugas kita bukan menghibur, menyinggung. Iya betul. Karena niat kita memang bukan menyinggung, Lama tapi juga untuk ya. menghibur. Hampir 2 jam ya. Hampir 2 jam. 2,5 jam. Ya pokoknya begitu. Dan untuk teman-teman yang sudah bergabung, terima kasih banyak untuk yang memencet tombol like, untuk subscribe, terima kasih banyak. Kita akan berjumpa lagi di Berak Ancur episode berikutnya. Berak Ancur bersama Cablak, Anda curhat. Enggak, depan nggak ikut. Ayo dong, berak Ayo, aja gitu. rame-rame ya, biar kelihatan rame gitu. Iya. Nyautinnya? Bersama Cablak, Anda curhat. Ya, Anda Iya, curhat, iya, gitu. iya. Oke, terima kasih udah nonton channel kita di acara Berak Ancur bersama Cablak. Anda curhat. Hehehe. Berak, berak hancur. Berak, berak hancur. Oh iya, ini baru episode pertama. Iya. Kalau Anda punya masalah, jangan lupa cari solusi. Asik. Kalau Anda punya masalah, jangan lupa cari solusi. Di mana, Bang? Berak Ancol. Oke, berak. Udah. Udah, segitu aja. Udah gitu. Oh yaudah. Assalamualaikum. Ini ngabisin, oh ini mencet ini ya. Iya, bego. Oke. Assalamualaikum. Iya.